ai tha ta cái nào mình bảo ở đây cái họ mà đây cái nào là họ đã cất chạy than rồi cái nào cái tha cất vì bạn chăm dương bị tôi hại ai chăm dương mà nấy nhưng ai họ cất bàn bài dương lời máy họ ai họ cất bàn họ tha cái nào đôi cất xua rồi nè tí pì đây cái nào mặt bài kia té cái nào té cất xua tha con ta na cái nào tha จะทุกการไปคลาสไปเกมอะไรก็กระนาเตได้ระเบียบหมายเคยบรรใต้พายจะกระซองไส้ตายอย่างนั้นก็มันบานเจนบีมอดกระนาจังกระนากระทากัดจ่าหายจังไปบาดเจ็บกับเมนแต่ชื้อกัดช่วยเยอะกาเตยังจุบไอ้ยังดักลุนไอ้เตอร์ด้วยเมนก็ไอ้พังกระสูตินะก็ทุกการเมนจะกระนาใบขี้ไอ้ยัยเดินจะกัดเมนสูทาใบขี้เดาหน้าอัดสูพอมอ่ะพอสูเมนก็หอยนะภายก็ตั้งเลยเฮียงไปป้องป้อนไปแต่ก็เห็นสู้กันนะจอมเพียท่าก็ห่อมวยท่าปีท่ามวยดังท่ามันดังมันดังท่าดังอันนั้นมาก็ห่อข้อสมดายเจ้าบอกห่อในเรื่องจังมีบาปอ่อนลงจ้าทำไมเวรมันเคยก็ห่อลงก็ขันสู้ท่าไหมได้ตัวไหนก็ตัวเธอกาจะไปกาไปคลาสสู้ก้นสักสบายสักทำไมแต่ขณะตายใหญ่ไอปิตุกปราบก็ขณะเธอนั้นใหญ่ดึงสายก็สายน่ะสกนั่งยืนจ้องสมดายในไอไปเยอะท่าศอกนั่นคือเมนในท่าตรอมบ้านเพื่อแต่ศอกบ้ามันเยอะนั่นคือศอกถอมบ้านไอ้ตุ้งคือบะตรอมตามเปิดเมนไอ้ศอกไอ้ขนองลงนี่เมนเป็นอาศอกไอ้สูทมาศอกถอดศอกไอ้ก็น่าก็บารมขนองกระนาบวยได้เป้ได้กระนาบบักล้าได้ย่อได้ยังเลยจันทราบเลยคลาจะกระนาเจตไพได้แต่เจตคำปรังไปคลาท่าเกิดเพื่อบ้านให้กระนาเพื่ออัดป่าไปคลาเจตบรรจุรวนไอ้ได้นั่นไงได้ไปนั่งปองจันทราบลงมันจะได้งอได้ตัดเนี่ยงอตัดสิมลทำมาได้ติไปกันกับอาเมโครงอไอ้นั่งทำไมจังได้นั่งตะบงนั่งขนาดจุดดอลเวนเตะฮะดูขนมดูจับบาจังบุ่มบุ่มบุ่มบุ่มแต่ให้เจริญที่มวยจังลงจับรูปบาโจทีปีติใบสองอะไรแบบนี้นั่งไงเกี่ยวกับไอ้ repetition is the mother of skill จังแต่เพื่อแต่ได้เวทตัวจิตสกิลเลยให้มายังทิศมันเม้นรอลกามันจ้องอ้อยดังสดแต่ก่อเหาะเตะเยอะเลยก่อเหาะยังเถรู้มูลละให้ในการก่อเหาะนั้นจริงปีอะก็สอนรวมมูลระบอกก่อเหาะเม้นโลเพะก็เม้นเม้นโตสะก็เม้นเม้นโมหะก็เม้นแต่บัจจัยก็สอนเวทเม้นก่อเหาะเตะเยอะเลยนั่งไงอุติหอท่ายังชื่อนั่งไม้สู้ไม้ย้ายโกนนั่งอัดไอ้เด็กไหมอัดไอ้นั่งยังจังสมดาวท่าไอ้ตรองบ้านยังไอ้ดอกเสียบ้านเมนอัดชื่อไอ้อัดชื่อเมนอัดชื่อไอ้เคยยังใช้ทั้งอัดไอ้ไหมกบรวยจังเปียต่ออัดไอ้ระบายเยอะนั่งคือขนมในท่าก็มอยกัดรวยขยมดอกสายบ้านนี่ฮายรอลสมนัวไม่ดอลตาไม่ยังสู้เนี่ยทางหน้ากันดอลรอลสมนัวก็มันเหม็นจำไปเราติดคลายได้มนุษย์ยังจุงกายยังรีสปอนต์กรุ๊ปสมนัวไปถอยวันครูในเรื่องคลาคิสู้ดอลปลายวสีบ่อยเยอะเรื่องตะเกียบชลายตู้ปะบะปนแต่ดำไปก็ไม่เมียนปัญหาชราวนะรอปัญหาต่อครูบาเยอะเหมือนไม่เต้าแต่เจ๊แต่ชราวยังยังไงเมียนไปคล้ายกิสูแต่มวยชายต่อปีก็เมียนแอมหนึ่งนั่งไงย้อมอัดนี่ปนแตงจังจังเกมตอนสู้ปนแตงไอ้ปนแตงตะวันคล้ายเกมโยลจังมันมาสลับบอเตกินใหญ่ในมณฑลเกทาเรื่องประมาณยังเหมือนกูสู้เยิ้งเหมือนโจจัดโอเคสู้เยิ้งเยิ้งกลมโจจัดสู้เกนะอุติหอทาฝึกการเมียนประคายมาในยังนั้นเมียนลอยมาในกลมสู้นั่งไงเกทาบ้านไหนบ่มรองสู้เรื่องเกเมียนลอยประมาณนะเราเตรียมลอยจะเก็บใจพ้องนะบ่เมียนลอยจะเก็บใจแต่กลมสู้เกเมียนลอยใจอ่อนรู้ก็เก๋เมียนลอยมานนั่งไงเฮ้ย
bố su vô cua xong thằng máy chơi chư ngày muốn nâng máy thái tàu tiêm tháp bậc kịp bưng đặt tàu phết tàu phong cùng vô tàu tua xong tàu tiêu mên đấy nâng ấy su tục tờ rẽ cái đứa ấy á tàu tiêm khuôn chui cái hướng nâng phong đấy ban về xong chừng mui nâng ả bịa su thà chư chả mên tại bộ chú mà ua chung chú khăn á, chú chung vô tập bệnh tích mà ừ, nắp nà, tao nắp tao ở rùa chứ ơi chú hổ ngọc ấy kìa thà chắc anh chú cho ngọc nè, anh đang nói nông sáng kê là cả sâu của bọn tụi này dân chế tạp click cái này nâng á ư tì hò kì mọc tè dân chân á tò mau ngày ní bà mong sao mình nhá khăn áo tùm lòng lò to thật mau ngày đi anh đứng bên đây ta ăn à là bò hơi o hơi là ngày ấy mùi tiết màu bờ sân chìa mà tất tiết chầm máu anh đi tùm môn mà thế là ngày ở đứa cò à dương miền làm chân chóc nè bình giống bên sợ anh đang còn ham mất phlom men mất men tên cứ mất phlom cứ đàn chăng sờ bô ra chăng sờ bô mất men tên tích tê công tha ố chụp liêm nước chán chả sâm mất men tên mấy nè mất men tên bây dương miền bành hà ấy đáng ngày bây khổ thế này ấy đáng ngày mất men tên nó nông men nè dương mơ chưa bị xe vì sao nè là bay à, thằng rock luôn ai chỗ này nè là bay fan chờ nè mẹ nè đọc cuốn nè có bộ fan nào mình cười mẹ thật hệ tràn trắng á dừng mơ đôi nè sao là bạn sống dương ấy tiền non cha để còn ở được còn miền chiêu phiệp là o làm thà đấy nè được còn miền chiêu phiệp sau là ấy ở thuyền luôn cứ cướp miền ấy bị xong bỏ xong ấy chui phò ấy là fan sắt đã họp liền mở nó tao nào hết đấy chẳng là thằng công pol chưa mua nâng mình nốt để tục dương đôi chỉ sùn cả nhưng nhầm rồi là công pol chưa mua nâng mình nốt để tục dương đôi chỉ sùn cả mình nốt để tục dương đôi chỉ sùn cả dương cứ chi ti còn xa nào rong bọc kê tê cái sập bài cái thầu cá cái hao dương tư chục liên tư ai tư công pol mà nằng pel dương o đầm lấy á lên khai dịp cá na tôi tiết xuân nằng vô lên chân công pol chỉ môi nằng ả lại chớn share chớn comment chớn ả nằng kết túc dương dịp cá đây tại mình nuốt đại tục dân mình men trâm tại chìm cá cứ mình nuốt đại vô sọc tục nè nè xe dân mình sao ta cho chặt dân ấy chúng ta cái xe ở cái chui chê mà to rồi cái xe mờ về giấy nắng cái mình xe cho chặt đi này này tham ác hơi nhẹ prao mình đang sừng cung khác lịch mình nuốt được chung mình luôn à quay chân tên đó à con chào em sâu quá lên nó nói na nói này à té đôi phóng sân đại pi anh chất ta thò mê và hết thiệt thò mê anh chất ta thò mê thô khẳng khăn ông đôi rút bỏ dưỡng rút na sầm khánh phóng hà thảo rút khẳng khăn ông đôi chịp nê chia mô đạt cai hạ tự dạo và thọ ấy đó anh nâng chịu rút khẳng khăn ông mê thả chạm bạch rút khăn ông cai ta đá phân mê là nâng việc phơ phân sân mình chở nó rụp đôi chìa phụa rụp ấy vì ca rụp ấy nó không luôn mấy có bọn hạ thật hẳn cao đây phụ dương prao với mình nhận nhọt nè nghe chân mà nó đã sầm khăn chìm phụ dương cứ mà nó chết dương mà thầm này ông đã sầm khăn thì thế tôi bình lâu ai con cha sầm khăn đai con cha ban là tha con cha ấy sầm khăn rương xinh sầm khăn rương à ha sầm nẹp sầm ấy chăng rồi pe đặt phơn đặt ấy mau chui chui cá đấy
Dạ lấy tha nó ngay con cha chui hang lời chật chờn rồi tha nhiệt nhôm với cái bong bong minh minh ông ấy chăng miền bàn hà đọc về con cha sợ bay tập nhôm mà cha nhôm cái này có chăng là ta tôi tha mình miền bàn hà đọc thả depression được có ấy ta à mình tên lắm đọc về con cha bỏ sai miền sông thì ca chúng ta có ô tam phần chăng tê đội đường thiệt đường ấy con cha đường bon sơn chắc chọc chẳng tới con cha bỏ sài miền sông thì cài chẳng tới cái nào vô màu kịch cô lực thương là ô chẳng ai tập bên chẳng tới vợ cái nào nắng sài mình tơ mình sơ thun chắc mình sơ sập bay sập phơ mình sơ được hà được tiện kia vậy ô hãy tục thiệt cô nơi tây hay ấy chẳng phải che phải cho cái nào nơi tập tục chẳng tờ của tập chất chìm đai còn tay được hà được miền nông chất nơi cái nơi tập kịch lừa kia vậy kia tập sao sơ lừa kia hà tí tí nó chấp làm hiện lừa lừa tập về ban con ốc vì tàu tới khơi con cha đi sang tất cả hướng thiệt hướng ấy nắng co nhưng cả mình thôi cho được thang oh tam phần trăm sao hay sầm lại chết nào nắng trời mẹ trời ơi thời tục của nực hơi nà thiên slap nắng thiên slap hai tay à thêm cái nào đi mình toàn tay nà nắng nơi trăm nơi nực nơi đợt đợt nắng cổ sụp nơi tè chân tay nơi chật khuôn nơi chật bong nơi chật ô nơi chân con cha sau miền cồng hòa chẳng bàn côn cồng cha chẳng bàn nhung cạn na lực mau môn chụp cồng cha thà bổ năng cứ tha mau năng mau feedback không chỉ liệt mau bị khang ít suy mau cứ miền ai đi tây cồng cha miền ta lực điểm đại đọc bổ xuống sau mỗi cồng cha sắp sờ bài sắp có phép lo đập bay tha thật to nơi ca sắp sai chấm nè đăng cứ tha cồng cha cứ soi soi mình được chưa nhung cạn na tam kết pro nhạc la miền phan hà khang nhạc la miền phan hà tít tua nhạc la đội bóng sài đội ấy chăng đội khi nhung cha mình toàn miền vẹn năng té bàn tay pe khác miền phan hà mình tân ấy tít tua là pe con cha miền sang tây ca ấy chăng máu sài chấm nó để mình toàn ăn xua tay miền miền chấm lại hơi chăng con cha chăng sông con cha là vừa to cao sập sai to tiên sông con cha tua một thế này sàn thượng là ngài chân kịch và chọc bản năng ấy nè, điểm chọc tâm nà tư hay con đại ban đáp bè thò bà ông ban chui ai cái nào ban miền dịch đây sóc tràn hay ni ban thằng ngày ni sống ở bậc con chè này hỏi thò bà ông ban chui cái nào ban sóc ban chẳng pleasure pleasure cài ban tràn nè nàng ai hỏi đôi chuôn na
cô sa cả ná chè dễ ấy ở khăn cả ná ắt chọc chọc khăn quá chọc khăn cô sa cả ná nó bậc cái khăn à hay cả ná nó bậc cái ắt à thế hay là cả na xong xong đại côn phải đó là vạt rương tha hay đây nẹt là che tạc khăng châu chặt khăng châu chặt khăng là ngay xong chui là ngay hay là ao bậc côn mà đau tiệt là ngay chẳng ba này đại côn là ngay hay mày đi thăm sa thở nét tí này à cua chia nét tí thầm sa cái cha mình nét tí sẽ sna đó nè thầm sa cái cha nó mình để son tận đi tự quên tự mau à thà muốn nâng chay thà trong đăng pi và chia sẻ về tham nữa mấy bạn trẻ chơi chặt khăng đập nhom đập tơ ຈົ່ມນໍາຫມົກລະບົບຂ້ອຍຂະຫນາດຢູ່ພູຈູບຫົວລະງ່າຍນັ້ນແນ່ຊື່ນັ້ນຕາຍຈະມີຄະຄັງແນ່ຄະຊ່ວຍໃຕ້ແນ່ຄະໄດ້ສະບາຍໃຕ້ແນ່ຄະໄດ້ແນ່ຄະຊັບອີ່ທີ່ຄັງໄປໂດຍແຊ່ກາໄດ້ຄັງມັນຄັງຄືຈິດທໍາມະດາຂອງຊີວິດຂອງມະນຸດທັງອ້ອມນະປານຄວາມທ່ານແນ່ປານແຕ່ຄວາມແນ່ຄະຄັງຕັ້ງຄືຕົກບ້ານຄັງຈື່ນແນ່ຕັ້ງປານແຕ່ບໍ່ແມ່ນຈະຄ
ຈັ່ງເຊື່ອມັນເລື່ອງແມ່ນທໍາມະດາຫັ້ນຫາຍຈະກ້າມມາປີອັດຍົນອັດບານສຶກສາອັນປີຈະກ້າຄືຫນາດຄຳຫນາດມີນະຄະຄືກ້າມມານັ້ນຄືຖ້າເຖີອ້າຍຄົດດໍສັງຄົມນັ້ນບໍ່ໃຜມັນຫຍັງເຖີຫມາຍຈັ່ງນະມັນອາດກ້າມມາຄືມີຫັ້ນຈັ່ງນະຈ້ອງແນ່ຄະຈ້ອງກາຍຫມາຍກໍກ້າມກ້າມຈູບໄຊໂຄໂລຊີຫຍັງຫມາຍກໍນະດິຈັ່ງ rồi chơi từ màu từ màu được chia nhiên là bài nó là hô to là đăng từ ỏ chụp chia nhẹ đây psychology thư chụp từ từng tháo từ thứ mấy là bài thôi bị đi chơi chơi ôi nhà đang mặc sốt là ru tháng là vậy con tét nơi tè lề cuối chia là trong từ chụp psychology con tét hôm nay chơi chiên psychology tiền con tét đang chơi cài dạng mày rồi chơi khác cứ chia cầm nát mà nó dướng của bà đấy cứ thả đôi dương tiền được sai chứ từ bên từ màu ấy đó. Đôi chia mạnh thật kháng ấy xong bay nẹ đẹp bạc chất nẹ đẹp sở bái chất khăn ấy nó cô sạch khắc chi cầm nạc này khắc cứ cầm nạc máu của bạn nó khai mà chẳng mà ta toàn là hiền thò nó ngồi chết cái dô lô lớn á còn tay còn chỉ tục tục vậy đó hối máu cầm nạc chẳng bàn chia cái chồng dây bường nẹ ở cần trốn đó cái thà đặt cục tới không một năm rõ cái chân chất đọc mơn đỏ lạc nó mà nè bạn tay còn chưa bật khen thế mình ai đang cài bán này đó tranh với anh thư chẳng dài tiền đấy chắc cứ hướng khăn mỗi cứ của bà đấy của chia cầm nát bỏ mình nữa bạn tay bơ sơn na chia này đang ọt bàn vô biển thò thế chia bật đầu tới chai tới chai tới đấy chắc bọn mình cứ khăn mình men chắc khăn nó còn bèn chia mình được tiền vậy chứ mình khăn mình cứ thu tới nó là rác trong cái nát đi không yên say tiền đấy còn những
năng à nhôm độc tơ miền tơ xa tha chưa cầm nát năng về trở đại vì bây giờ đâu không nông bật thó sầm đại vì chờ đợt mình đấy chờ đợt mình nước miền thông thông bồ mùi bọn sầm đại nhé bộc cô đại tam phước cọt mình đến chỗ chặt khăn này cửa khăn năng về xa cao là còn đạp tới đôi chỗ chặt khăn chẳng mình đấy tam phước cọt mình chỗ chết đấy khăn mình sợ bá chặt nè cần là khăn nhựng nhọp đâu vào nương ngày đưa cái thà khăn năng về cao lang dạng nghề chẳng á tại tại thà ở khuôn cọt chỗ chặt khăn mất mà cứ thầm mình chỗ chặt đấy mình đấy mẹ nó ngài ở đây ở châu chật khăn ấy tại tại khăn nó cao lang dạng nghề ấy đời nhôm được tên giấy tập đi cầm nào nó nó về ai mau đi bộ cô nó miên chật đặt mới hạt hạt tô sạ chật đặt nè tô sạ chật đặt tô sạ chật đặt nó cứ nghề nó khăn mình châu chật khăn cứ nghề nó khăn nè nghề khăn nghề ăn chật nghề khăn nghề tơ nghề bật tu nè ngay nông bắt thố sầm đại chẳng đại hay bên dây pi pi cầm nát nó cứ sầm đau đau tu cầm nát được bậc đại sám thị nó mình nó hai thà ạ kiềm pi đại bạc cả tệ tà bậc đại sám thị máu đòi đòi sau mà nó phổ quen dùng nghĩa bên là sao còn nghĩa đại nè ngay mình chỉ là ắt số không ấy mưa mưa ấy ở đây nè chẳng say đại việt mau chi chờ rất chẳng á của bà cai á của bà cai mình tên nè nè ngay phần dễ nó bên control ở xa việt tốt ấy nè phần khăn là tu score thà việt bất chi lủng bà cai riêng đại của bà cai chờ rất nắng lục lực ưu tiệt ho riêng mui mà làm về nhật những cái riêng bỏ rom miền mây chma anh hát thật sẩn đan đau ông chờ đắc đau mà nè ngày bỏ rom nưng miền mây chma mui nưng sẩn lạnh mây chma nưng tơ na có bịa tam này đợt tôi chụp ấy xây đấy xây có chụp ấy tôi chưa mà nốt ấy thôi chưa bỏ buồn đâu nè ngày nưng còn trong trong phải chẹp bị chờ đắc nè ngày hai đạo về bàn chỉ bỏ buôn đầu mũi khnề bỏ màn dục tới còn nắm từ chụp ấy say vinh say xuống mày tới tăng bị bàn bỏ buôn nó sọc sờ bài thế thôi ăn cào để ăn bàn đây so mong tăng bị miên bỏ buôn màu nưng đời xa ấy bàn đây nưng cứ mau bị sẩn đan chma ở tập khơi cả đó lột cả trục nè lột tao chạm cả đòn bần can nó chỉ chma lột ọt lứa nè đó là lột can nó chỉ chma khluôn về sral khluôn về tối khluôn về sral đòn này mất ỏi prai mà chỉ mà núp về thung nguồn về thùng tay sẩn đan nó chma đài nè ngài đợt đây mới đấy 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 với phải khluôn thay khluôn này mình nữa nè ngài còn là khơi cái đó lột tấu vô về mến thanh đôi chma ấy cao tít brow và đây nó có phải nhẹ đâu và đây nó phải ổ này cùng thời chân nó ổn ai mình được hơi mến chma tê cùng lột tiệt nè cùng lột tiết á lâu mến mến chma tiết tê mình đâu hơi khi nó có khom bật biên cùng lột tiết phép luôn này cùng lột tiết khom đấy nè khom để với play tiết à với play tiết để play tiết khi cái đó tiết lột tiết ban mà tốt play tiết à anh đang trong giai thoại chờ đợt đào chờ đợt đào mà mau bây giờ chờ đợt đào nó mình nghe anh chàng nè hành chân đầm bay cay ấy mũi đầu việt tôi là miền tùm lọp thâm mây mùi
vì tôi là do tầm lọp ấy mua vô một cái tầm lọp nâng vì do đó do habit từ cái habit chẳng bàn nơi không vật thố lúc ao sắc xa hết bạn để bạn bạn để bạn đang miên đi thay tầm lọp tham mày tầm lọp tham mày bây giờ còn là cứ thể chọn cài món cài bán này vì tôi là bằng cao chứ tầm lọp tham mày ấy mùi vậy đó xong bây tờ rương tầm này bao giờ chẳng đấy bây giờ thọp cho sầm ran mòn đọp chẳng tầm mòn đọp cứ việc hẹp thằng ngủ vậy nè hay ở tập thọp nhẹ mòn bún tầm mòn bún nhẹ nè bạn đã thọp đặt chân nhẹ là hồ đầm mòn bơm đam ban đã buôn đọp ngay chúc nhẹ về tập nhẹ anh ông mình mà đọp chân chân về tôi là miên tầm lọp ai mà già nè ngày chẳng chẹt thầm nhau là nết với nhau để con là nết thà cho hại đây bàn chẹt thưa ai còn ai mình sợ ai chết đó. Bây giờ sắc xa bị thua dây thầm mê hệ tọa bạ phổ vế prai thà thua từng lái cao bị hại miên nồn ná thưa sẽ cái đây sọc tục ai khôn ai thế ót tầm mòn dừng vậy đây bảy nhát thà sọc tục ở sài khôn dương ở chia thà đó nè phần thiết bất sọc cái dương ót phơ tục cái dương ót phơ đà bởi dương bà cái thôi sóc thôi luôn này sóc là hồn mở thiết biết tiền sóc tiền túc có không biết là ná chạy thôi luôn này đây sóc túc nó vừa cao bìm bơ đây cao bìm bạch chạy bảo vệ đây nè khăn nó có còn bán thôi luôn này đây thiết biết nó còn đâm ăn chia đàn ngắt nó ngắm đâm thơ mà chui quạt bàn chạy hẳn nắt chẳng lọ chui con đó để con mến khăn này chui quạt nắt miền tây khá hà nát ta cài bán khăn tiệt lời à đây bên khăn ăn dễ hổ tay bà ăn chua chắc bò ăn dễ hổ ăn của ai miền dưới miền khoang luôn này ăn ai Mên tên bà dân vô bị thô mên tên tớ có chụp toàn gọt khăn tiệt chẳng á đó là vô mên tên nó chụp toàn gọt khăn tiệt nâng à nâng à nâng à buộc gọt có một bán thôi khăn ở khu này này chẳng á chẳng mê nó mên dây con trô nẹ khăn ấy nè ประเทศโลกสกิ๊ก sực kia các quan nơi ta khăn này mẹ ta dương bớt sọ dương nơi khăn này sực kia các quan sực kia quật khăn quật khăn ngay khỏa chiêng dương thom mà đa tiệt nhom cái ná thua lập sực kia chê nhom mà đo nhom mà lên nhom cái ná pê nó nhom tầm bảy năm không buồn năm này nhóm cái ná lang được bé tiệp lộp lộp sực khía chê nhóm thạc ngoáp lộp sực khía chê khoạn mấy nhóm tao lộp vậy lộp sực khía chê nhóm hột cho bẻ đam tiệp nó hột ở toàn ấy sực khía chê khăn bạn nhóm thạc ừ thơ đó lộp hay chê nhóm khmên chê nhóm sả hà lắm tăng vì nắng chương ca nhom khơi lộp nhom mặt sơi sập bé hề mấy bạn nhom ắt sơi sập bé chương ca nhom trăng sập bé nhom sập bé chương ca nhom mặt trăng sập bé nhom mặt trăng sập bé mà vì nhom đã khơi sức hiền chê nhom pê nhom miên tẩm lẹ miên lục miên lục mà ông nắng tê gà mà xong mà tôi sức hiền chê sập há lắm á cạt nè miên là con nâng lên nhom ăn con trai nhá phụ anh lô thì con che của em quả tạc về cha nhom con
cũng tha ở miền chúng ta miền mùi mùi ហើយនៅក្នុងពេលហ្នឹងអត់ទេទៅគេហ្នឹងឈប់ជេហើយក្នុងពេលគេសក្រាពីឌីផឺសណលធីឌីសអឺដឺគឺហ្នឹងកើតមកហ្នឹងគឺគេថាអាន់ធីសូសៀលគឺប្រឆាំងសង្គមគឺការពីក្មេងដើរទាត់ធុងដើរទាត់តាំងអាទូរស័ព្ទរបស់ហ្នឹងគេថាមិនអាចកែកើតពីពួកកណើតតើយកវាយចោល មិនចឹងទេអត់អត់ខែខែមានអ្នកខ្លះគឺកើតមកគឺតែអញ្ចឹងអ្នកដែលអាន់ធីសូសៀលមានអញ្ចឹងចុងគឺកាលហ្នឹងលោកផងលោកហ្នឹងមិនថានេះលោកខ្ញុំគណៈឃើញឃើញលោកហ្នឹងកាណាដាកាលហ្នឹងមកគង់នៅវត្តសាមគ្គីហើយកាលហ្នឹងលោកបងរឿបគាត់ជូនទៅបណ្ឌបាតណាពួកលោកចង់បណ្ឌបាតឲ្យលោកហ្នឹងខាងអភិធម្មខាងសមាធិណា ដល់ជូនទៅគូរឿងនោះគាត់បើកឡានទៅជិតប៉ះលោកលោកនឹងខឹងដល់មកដល់វត្តហើយនៅក្នុងហ្នឹងហោមស្ដីឲ្យគូរឿងហ្នឹងវិញគូរឿងហ្នឹងប៉ះផងវិញលោកហ្នឹងលោកដើរលោកអ្នកពិភាសនាអីផងហ្នឹងវិញខឹងអត់ចប់ខឹងលោកអ្នកដែលកូនសឹកនាំទៅហ្នឹងគឺខ្ញុំថាទៅនីតិនិយាយដើមលោក មានទីនិយាយដើមលោកណាស់ទៅតោះមិនតោះនិយាយរឿងបើសោះដល់ពេលខាងមិនសុំបាយទៅសោះបើសោះចាំតាលោកនឹងស្រីស្រីឲ្យគ្រូរឿងដឹងពីនោះអត់អស់ចិត្តទេមកដល់វត្តហើយស្រីឲ្យទៀតលោកនៅខាងយូរចាំថានេះគឺជាកំណើតរបស់បាទមែនដែរបាទគ្រូចាស់ អញ្ចឹងបាននឹកឃើញកំណាបបោះលោកតាឆឹងកានណាគាត់ថាវីវោនឹងពោះវែកតិចថាបានដេកភ្នោឃើញក្បាលខ្ញុំកោកំតន់ឲ្យពិន្ទុហ្នឹងហើយពីព្រោះ អញ្ចឹងឯងបានយើងត្រូវសិក្សាឲ្យរួចផុតពីបុគ្គលអញ្ចឹងបានដូចព្រះអង្គតាលោកទេសនាពីបរតនត្រ័យយប់មិញហ្នឹងណាពុទ្ធពធោប្រសង់កុំឲ្យយើងជាប់មួយបុគ្គលតែកាលណាជាប់មួយបុគ្គលវាងាយនឹងធ្វើឲ្យយើងអាក់អន់ចិត្តណាអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយឲ្យយើងគិតពីសហគមន៍ឲ្យយើងគិតពីសង្គមដែលហៅថាសង្ឃហ្នឹងមិនមែនមកអង្គទេគឺថា ច្រើនរាប់ម៉ឺនរាប់សែនអង្គអញ្ចឹងទៅហ្នឹងដល់យើងគិតពីផ្លែឈើអញ្ចឹងយើងគិតជាចំការកុំឲ្យយើងគិតមកដើមអញ្ចឹងណាតែកាលណាយើងនឹងទៅជ្រើសយកតែមកដើមចោលមកដើមស្អុយយើងថាអូចំការនោះអត់កើតទេអាហ្នឹងខកអាអញ្ចឹងចំការបើវាផ្លែបានតែ 80% នៃដើមមានន័យថាវាវើកហើយហ្នឹងអញ្ចឹងបើកាលណាយើងគិតជាចំការខូចខ្លះអត់អីទេ តែបើថាចាប់យកហ្មងលោកជេតែម្ដងរៀងរហូតនេះបាញ់គុំលោកហ្មងណែអាត្មាទៅស្រុកខ្មែរមានមួយដែរតើនៅកាលទៅផ្ទះបងសុកតោគាត់ថាគាត់អត់ចង់ធ្វើបន់មួយលោករហូតតាំងគាត់ជួបរឿងម្ដងហ្នឹងជួបតែម្ដងហ្នឹងហើយគាត់អត់ចង់ស្ដាប់លោកណាទេទាំងអស់ពូលោកហ្នឹង ไปบันบานទៅឃើញគេដាក់បានសាច់គេសលោកលោកនិយាយសាច់ឲ្យខ្ញញ៉ាអីវាលឺដល់វាលឺចឹងទៅឈប់ចង់ធ្វើបន់មួយលោកកុំថាលោកណាមកទេហ្នឹងហើយដល់មកចឹងទៅគាត់ថាគាត់ថាប៊ីអស់ឱកាសស្ដាប់ធัวហ្នឹងហើយដល់ពេលគាត់ស្ដាប់ធัวយល់ទៅបានគាត់យល់ថាអូអានឹងជាលក្ខណៈបុគ្គលមានកិលេសណែតែពធัวនៅតែល្អពោះ ពធោដែលយើងស្ដាប់យើងយកមកអាប់ផ្លាយក្នុងជីវិតរបស់យើងដូចថ្នាំពេទ្យអញ្ចឹងវាមានអ្នកគ្រូពេទ្យលោកគ្រូពេទ្យខ្លះមិនសូវល្អមែនប៉ុន្តែថ្នាំដែលមានគុណភាពគឺយើងចាំបាច់នៅតែត្រូវការមិនអាចស្អប់គ្រូពេទ្យម្នាក់ឲ្យយើងឈប់ត្រូវការថ្នាំទេមែនទេអញ្ចឹងនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យមួយមួយវាអាចនឹងមានពេទ្យមាត់មិនសូវល្អជួនកាលវាងាយខ្លះគាត់មូតគាត់វាមិនស្រួលហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅមកវាផ្ទះទៅមិនឆ្ល
rồi hay tới tự mộng sâu lọ chân tới dân dân cơ thể tập chụp bệt à khỏi cho anh chụp lệp năm tầng dân ai chưa được tháp ở bệt nâng mọn sâu lọ dân tôi bệt xinh tại dân nơi tôi trai cả cạp xìa bà lần chẳng hai bật thua nơi tôi lọ chỉ nít hay mình lọ sẽ mẹp lộn năng tế lọ sẽ mẹp dân cả nà dân sẽ đập trớ bị chà nà trớ dân ai đọc sài bánh hạp lời chật bỏ dân bàn nên đôi bên mình lo tại bên khác chân tới tại sau cuộc hiệp dân dân nơi tới trời cao thanh nam được nền chẳng đài chẳng á nâng này và trời đôi bên tu sửa lại vị chia đó chán mình trâu ắt chọi tại trâu phe chán nè ta trâu phe chán cái vui nè cái vui ແລະນີ້ຈັ່ງຊວນອອດອີ່ຍົ້ມສົມເລງ That's none of our business ຍັງກົວດາຈັ່ງ bạn tai cả na chung cá mình ai thơ chật ban đại ai kênh như vậy ai đại mình bật hai dương anh nhóm hai đại chén nắng cả na kết thảo và hai kề chăng chăng cả na tăng sự mật thị đại rồi ngày nưng đôi đập thoa đại bạn tai cả na toàn thơ chật ban đại về kênh như vậy ai mình bật đôi đời chất dương nơi bậc cánh hay ai cả nà chắc tớ ở trong bậc cánh này mau bị tu tớ bê cả nà khơi căn tớ chắc tớ kê căn tớ bậc cánh hay cả nà ở trong miền à chất bậc cánh nâng nghe đòn chắc tớ thơ make out from chất khuôn anh ai ngọp bê kê nì dây ai mà bất dương ở nhóm hai ta chanh bán vì chị chìm rơ bao dương chọn đời trên của bán chọn xu của bạn chẳng á vì nó lơ ca kết bị cha na tha tá dương xu hay ban phật và giỏi ấy hay bây dương mình xu tao về bạc bò ấy chẳng á dương thầu mơ cả lại nè vì pro riêng từng ó ở tha cùng to là hốt còn mình mến thà trâu tại to là hốt còn mình mệt đấy trâu mới phết chạy sải nè nghe đôi bè xà ma xàm bột chăng á miên rương khá bong trâu tại thưa ở vây mày giang vì pro ba mình thưa ở vây mày giang tế kì căn tự vô cho lõm căn để khằng có phần tai rương khá kì nỉ dây kì chê có bật men phần tai kì chê đợi ọt hai ọt mũ hai bong mơ tới tha vì ọt ba tại cái hốt cái chôm à anh đang bảo ông ơi bị khóc nó nghiêm mỏng ưu tiên hoa tha ca để niên mía con thì gì chọn cùng nôm chỉ mùi bọc bột vì miền rừng bị đào máu niên nó sải lạnh bảo ông chọn bàn bảo ông thực vào đây đọc về bảo ông ăn vô đâu có khăn chẳng à sải lạnh kìm bán nó khăn đấy nè nè ngày đọc về cái máu niên nó bán tôi chỉ mà hay say sải lạnh cùng mong tại anh ban đây nè thông rồi có ban đây snack nâng biết biên xa mà nạ nâng chẳng cùng đúng nó chọn tục là hốt đọc bê ban phương mà hê xây snack tới bọn ông muốn tục ban ban ấy không không cao xăm pi nâng nếu nó có chua bụi nè lên ở chê bọn ông cực cho rõ bọn tôi nè có chê bọn tôi nè có chê chê là ngàn non chong rốt ở non xa vẹo bọn nè nè đa tam bọn bàn bọn xua thật chong tôi nè non ế dân tôi lách ấy cho bọn tôi lách cái chê tiết từ trường ấy cho bà từ trường cái chế tiết từ cao cái chế tiết từ bông cho bà từ bông cái chế tiết thọ cả lại tới với chẳng tại bà ông đăng tha nẹt chế tầng on lấy viêm mền cùng nôm to luôn tê bà ông đăng thật cái chua ở chế tê chẳng tọ lôi về lên chế ấy bà ông đăng chẳng ạ nên là cái chua ở chế chẳng bà ông đăng tha cái chúa ở chê hay về chê chán chẳng thấu ở lôi chán á nè nè chúa có ai nè ở lôi đài hay nó phê để ở lôi chúa nè chê nó có bị chộp đài
chẳng ban phụ ông tha mà nên là nón mình bạch từ nà tê bị chê từng ông ấy dạng du mà sập đá về sân ngã đài chẳng mến đâu bị ông cái chùa đâu mình ấy tôi chê tí vì mình cũng nôm phải không chẳng rương khác cả na khơi hết bảo vệ chuyện lệ hết to nằm ắt bị giỏi à khăn đôi khăn là kì cầm riem bánh mì xì cháo là dân tôi to sẽ mê đấy đôi gò rê khăn trường anh tích tôi lon mì xì tại ai chứ không à kì lon cháo lắm à dân tôi to nằm ắt khổ ấy mê đấy nè tại bởi cái bánh chòm và tay hết là đang chòm và giặt tại bởi cái bánh cháo lắm chúng ta cái chê cháo cứ cái hình dây đam cháo đôi ắt relate phỏng men tê khăn hãy đôi tham ăn đấy bớt xanh là kinh vậy anh thích mà to mà không biết đấy chứ lại đong na có ai không mà quan cầm bánh đang bách có miên muối đấy cái thật mà như lọp lọp ấy chẳng thâu rồi có cái nữa ảnh chính nhân lộc năng ấy chẳng thâu ấy bớt xanh chưa roll ca lại hay chưa tập bạc to đâu với nhá hot á mày đấy năng này tại chẳng thà thà phơi sạch đây sờ rộp thà tớ rót bia cầm mần là o bia chê mà lơ thà mà nứng bí miên bạc bò đo thà mà ọt bạc bò đo càng như thà mà tụm mục ọt ruột ọt bia bòn plâu chế bạc thà ô kì chạp vô bia nâng tụt phát đăng oi chọp cục ọt tay bởi khẩn là kì khăn kì chê xa mánh thà mà thà dù bà chật chê chê thông thà mà rùi khuôn bì nẹ tăng o khăn nông nâng à bì môn kì chê sờ rộp rồi nẹ đó tham sâu to đó cứ tiếng thẹn nẹt chê đái, cao pin muốn tham vậy đư đài hả, ọt chê với những phần vậy đư đài hả, cái do à bịa đứa tuổi đại tiết cái chê tiền, đó tham chơi là vốn, đó chơi là vốn ta cá chê nó hiện thẹn cho đái, nàng ở tai bầu bịa pon, u tê ha thảo về bịa pon mốc là bo dương, tê ha mua bạc cách khôi credit mốc là bo dương, anh nắng dương thử. Thử thơ sẽ cảm ơn phía bảo vệ mà dàng đôi chìa bèl đài ấy kế rương nữ côn kì chân này nâng phụ ông đài nơi khôn ông vọt chê tập phố nâng miên mà nô mò chả ơn kì mà sẽ đạp thô chả ơn đã chẳng tới kì nòm khả nè cực thả hạt ấy bán vọt dưỡng sinh ngặt phụ nữ côn á ai mấy cổ vật của Phật Samana cổ đom miên mà đầu tư là ho là ngay kêu chứ rồi cái tới cái chưa hong sôi á cái thảo mà bị đầy lại năng miên hàng chay lọ chẳng tới cái từ Resfan pi Borisat cái nước ban mà sen cả hai phần nát tôi sốt sẽ đặt sống thưa vật ở chốt là bon vật của Phật nằng nè ngay chẳng bọn khơi hai cái nát tịch thệ khóc nia cái mau đôi sợi trâu cái mau đôi chong chia hàng chẳng á bọn ta ru nâu ọt sọc hề chân bọn mến tha ngả nát phơ ấy phơ tờ mày này bọn khơi đo lạc tập hòa tha cả nam mà nước miên tích thệ khóc nia đư đong đạc nia nô chết khá viên nâng cả rường chân bàn bọn bà chún bà xong tớ chụp sạch đạch đầm bày đọc sài rương đằng từ sông bàn bạt ấy sạch đánh xì dần ô kê hói ọt hiên trên mùa chụp lộn nè chân bọn bà chún sạch bọt mô kê liên tớ tiết đã hẹn một chuột tiệt lâu đọc ông tư luôn ấy nhé tư luôn ấy có bởi chìa rồm trên một chuột tức bọn xâm đại anh bật thô bảo tớ sẽ đánh nâng cửa chìa thật lá tê vọt đại nị cửa chọn thơ nâng tư chì vọt bọc bột sạch nà mùi tiết xâm rạp bì khôn này hà thả rì chì kà ràm nâng ai nó chốt nâng vọt chìa tập buôn nâng ai anh ấy thamai chọn này dây tha mình men rõ rương tàng lái nâng dương trâu tài tó rước có trâu tài nấu xin nghiêm để cứ trâu mơ hai thả tá rương nâng việc bạc bò rư ọt bởi vì bà bò đấy thì chê sẽ bái chất chê đấy thầm ạ khó lại phong tay bởi vì bà bò là ưu tiêu hoa thà thầm ạ có bông tập sai chân tớ được nếu sau khám ấy sai vượt sụ ấy chân tớ sẽ hợp ta kê phơ ở vầy mà dáng ôi vượt sụ nóng chụp tần à cãi chứ nóng thật phơ ra cam phép của vì bà bò đó càng nghiệp bỏ dương nè ngày miên đất thầm ạ cả nà mùi nó sai chân giấy thạc nè đại chấm toán nó thôi ở cặp sai bọt mà nó bật đọ bật tới nhiệt nhôm có cọt xua màu chẳng prap tam tần nào chẳng tới cái nhiệt nhôm thôi ở việc cắt lăng vịnh anh những như ta thôi giờ cam mà hiệp cái bật tam mùi vật sụ đọ cọt nòng hiệp sai lăng vịnh đã bay vật sụ tam mỏng nở vùng sau này
Đã chẳng mến tha ế bắt bắt tới bỏ nạt ta mến thế nạt ta cái đó bởi vì khát bởi giáo dân thật phương ấy mà giang nhé tại bởi vì các làn hai vị ở khối bởi giáo tê cạp sắp xếp bởi dân mình nâu tê tâu đồ đai mục là bỏ dân nâu tê tâu đồ đai càng nghe bỏ dân nâu tê tâu đồ lún đối chứ mà chẳng lại bê to vỏ mê nè nè ngài chào bà nói nhá nè ngài cho à bà can nâng đôi chứ can tê chắc tê can tê bà can hay căn tập đạp thoa vô hay phần tay căn tập căn anh nâng mạch đá anh nâng mau bị sập ở vô chúng ta khẩn ban tập trăm tay ở vô bị thầy vô á mình men vô vật Buddha sẽ thế mình men vô the meaning of Dhamma thế bị thầy vô Dhamma bật bật cất cứ vô say đại nấu không khuôn bao giờ này ai út thì họ thà bất thố bằng riêng ẩm bí chật hãy bất thố dân sắc xa tam cầm bí tam sập hâu mình chẳng bất tái sập hâu ăn miên chật nè bất thố bằng riêng bí ca cực cồng chật bất tái chật ăn miên nó không sập hâu tê chật ăn miên nó không bất thố tê tại chật miên nó không luôn dường chẳng biết thầy dô bất thố ưu tê hoa này dây bị ego mùi chẳng này mình men dô át ở đây miên đây tham mạch miên đây tham mạch nó không sập hâu tê cứ vô ở tận đây thà khả năng pe việc cắt làng máu về việc phơi chặt dương ắt sờ bài bài mạch việc đốt chặt dương bài mạch anh đang đào thải vô chẳng á nè ngài Paul Tre vô anh đang hay vô một miếng bay cầm rạch first à không pịa bật thô hà thà pariyatte nâng cứ sầm đau đó theoretical understanding tờ bông lá dương trâu tờ rin ở vô thà tao bộ phốt trong bộ vô thà mạch men vấn tay vô phần năng mình chung một thời vô và thôi mình tên được tiền chỉ trích đầy anh đang vô chỉ trích đầy vô thì trích đầy cannot help tiếp đôi chỉ dân còn ăn chung một năm tại giờ bàn lẹp chẳng nâng à chẳng bởi tháng năm năng cứ cai sạ sệt giờ nào cả đó vô score chung một năm anh đi panadol panamic ina đây nhảy nhảy vẫn còn ở đại lẹp sư thà chui ấy ăn tháng năm vô tàu cần là trừ chẳng thăm bàn lẹp rồi còn lep đấy lep ở tư tam ở đây nhờ các buồn doctor ơi lep khan về lỡ về rỡ chắc năng đấy kia chẳng này chẳng bán nó về để vô từ đây để phục vụ và riêng hái về từ chiên từ mà cầm rất tiết hạ tập thân ạ bạn để bạn nó cứ direct understanding và thay này dây pì attachment nó không chặt nó cứ tha nó về để attachment về cả làng nó cứ đăng đo sập hiệp về cả làng về thôi ở chặt khoa mày cứ vô là năng men vô lúc nông sự phơi tiệt đấy đôi khi này năng dân bạc lán dân từ cả GPS à vô từ đấy mà năng dân sắt program nó lớn năng tại đó vô maintain bạc lừa plow này thế tích cho lòng bạc lừa nóng á men đấy năng à hay đôi nẹt đây mình đại liên bạc bó tu bay liên nó lơ computer vẫn mấy cọ đôi bạc maintain này chúng à theory tập bóng smart nâng riêng lên computer, tại nó bên đại anh vật cứ bên learn maintain, hay được ôn giấy tham mấy cô sẽ đáp thôi youtube ở cho phật ca phật can anh đang mang riêng lên computer, tại ở phòng bàn bạc lực đầy maintain, chẳng à trở ra lần thân ạ, nâng à, trở, giờ lấy chẳng dương thấy đáp thôi vô với ở tầm khăn du bản ná đấy đôi dương riêng bạc lá năng bên tầm khăn riêng tràn bản ná đấy ôi tao nấu tao lơ computer nấu tao lơ cả đào đại bạc maintain nó cứ ở đại practice maintain nó anh nó tao bác bóc kê lơ trời tao bỏ trời tiệt nè สวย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 
Ok, đi con khiêm cả nhà trong số rừng môi vì bố rừng nướng về riêng du hai cầm tay đối tha khiêm cả nhà chôn cá phơi chợ đặt bàn này vì bố miền đối tha cả lãnh thơ can chẳng anh á dương dương đối tha vì miền hưởng muối vì cát láng đau dương ắt bàn ắt bàn kết tha viên đằng cá thấy dương còn mình kết tha viên đằng miền ở đối tha kê cái kịch chẳng lại dưỡng á, tại dưỡng ạch ban thôi, dưỡng ạch ban ấy tưởng ờ, hay đọc về cái chọc bạc can ở dưỡng á. Mình đi thả rõ mùi nâng á, cứ thuở, đuôi thả thôi chật ạch ban sợ, hay tăng bị kê đuôi thả kê và cách bạc khô trong máu, hay vì mình mến chỉ cáp bật đại dưỡng miền chẳng á ná. Dưỡng miền ở rõ thả dưỡng chư chập nè, hay đọc về đuôi thả, đọc về dưỡng chong thả. Thôi chật ở sân ngọc, cầm áo dưỡng này dưỡng á, cầm tay thở ạch ban này, để con, nhưng cả nào thở ạch ban hay. Bây giờ khi bác lan mà tiếp với nhé, nhưng mình là rõm thạc luôn, nhưng đôi sẵn lấy như chân. Chà, sẵn lấy luôn đôi thạc. Bởi sẵn là dương thơ, dương tử tuôn thạc, dương chìm ở nước miên cầm hò hả đằng ấy. Cầm tác khi nhóm gần áp ban thơ, anh miên cầm rôn, anh miên ảnh chân, anh đọc về cái chọc bạc anh dương chân. Cứ dương mình là rõm muốn đôi thạc, dương mình ai đôi thạc. Tụ tua do bạn tụ tua do bạn chẳng mỏ hay đọc về nó nghe cứ nông khuôn dương áp tiếp đôi chân bật chặt đau pin pin khuôn dương mình là làm thay dương chưa chọc chậm nè hay nông khuôn nông pe để mau bị tiệt để thay dương bạc làm là tiệt vậy nhá tam phải là cứ cứ ở làm dương cứ áp miên được nông khuôn mỏ cứ xa mỏ hay đọc về pe nắng khi ông cái nát chết đập thoát tê xa thì khi ông cái nát đã đã xa đập thì tại đọc về khi ông cái nát cả rừng nắng hói tua chạy đón vô telephone máu đối thà prong cho telephone đam bay tơ rồi mất phe đam bay vậy đối thà vậy ok chui dương đối thà tại cho cô thời gian mai chân chân á vì pro rắm dương pe nó cứ bỏ bạc phơi chân na đối thà vì mình đặt smart hai đứa nó cạn lang smart dương chân á na và sau này dương bên cổ đồ hay dương phơ à nó vì dương tua thà vì chưa có học văn dương đại dương dương bạc ca rừng nâng lai dương tơ tơ tua cầm tay để chưa gặp bàn bạc ca để cầm tay kia chào dương chân á cứ rắm nó cứ bỏ bạc mệt tèn đã chân khi ông cả ná chẳng tha ta ở khi ông cả ná thua chất giảng mách đang bây giờ chất nhóm bàn sáng ngọp cầm ở khi ông nâng đối thà kết đo mà nữ đá kê này dây mình lo cho mỗi dương kê chọc và can dương chẳng á ná khi ông cả ná khoan chân xong dục bó bí đi khốn là mấy xui bông phơ phơ khi ông cả ná nhóm được tớ lọc chụp rừng chẳng ấy là chạy bọt vì sao tình mà chẳng đập đập nhóm được tớ dần chẳng thamá cà rồi nít nít phải chạy cờ này đang cười chia bởi vì chuông chân nhôm đo xẻ mẹ xem mẹ luôn này hướng nó cứ thọ mà đáp bên nơi sọc kê nít pena miền xanh trắng dưới ta miền hướng này lại nà dưới ta xua mua là hai nơi tòa xua vì vọt ó xua vọt hai văn dương hồ mưa thả ta một nơi này đó rồi chết bờ sa thì dương khuyên cầm hồ hai bờ kia miệt bây giờ mình dự trữ dân thử từ to và từ xua đo thằng human resource từ lơ bỏ bây giờ đó nữa bởi vì bỏ bây giờ là căn trường mình đang đầu tiên thế nhưng là đo lơ chứ đó nữa hay là sọc kỹ nữa cái miền say fair trading nắng á để xây dựng từ chuột đang tiền rồi dân thử từ to tiền vừa sản ra chỉ dương trời mềm bật trời thấy nơi nít nơi không chỉ chuột pet pet anh thôi nơi không chỉ vừa không phần session tiền phòng vì buộc nhóm chụp cái nào mà cái nào, về từ thứ vào compensation nắng, riêng từ cha tiền insurance bị cái này nhận thứ cá nó, cả lớn này nè nó cứ viên, cứ cái hai ta adjustment disorder, anh nói adjustment disorder nắng, mình bài thanh đang chìm bị depression này, cứ adjustment disorder nó cái thằng bây giờ nè nắng, cái thằng lấy ở bụng đai để slap tới, riêng hồi vào lõm cái adjustment disorder, về đại dương mình phải nhà trở lại thứ cá riêng mình sốc chất riêng khăng ấy, cứ chữ adjustment disorder, đối chứ? Dương thở không vừa có conversation nó dương thở lại áo đó adjustment disorder cái depression đối chứ cứ dương nơi nơi miền to và thì đám bay hồ khát khóc thở đấy lại con thai ba sản na chia riêng năng vì mình bắt bỏ đòi dương thế gì hay thở dương kinh khó rồi và đã bị bắt bỏ đòi dương dương thở té vẽ khúc mình áo thai dương nó chật ọc thông một này thì phụ nữ sọc kê nó cứ kê miến từ bước thám nó cứ chụp cụ bẹt thở là phụ của pet ai đọc giải bản phụ trong miền cà non miền đại khác mà miền trên tây tây khác chỉ miền trên xuyên địa lịch tờ phong được trong nhiều sao vài lắm đấy chỗ cao khang lơ nó khang phê đó nó khang cô mà chụp cụ pet
nâng tới telephone cho lang tới insurance tiền. Nên không vẫn không phong session ban, bên nào tha nên nâng ảnh dụng thoa cho phụ dưỡng. Anh nâng trong cái này không? Ta... Chà mất trong cái này không biên hướng chớn. Sau bây mà nâng nó được chia chôn chiếc đấy. Để tha có thư ca nơi supermarket khấu lắm. Quý tất quan là phở sắp bao một chớn tê. À, nó bảo mỗi đặt vào mùi với supervisor sẽ đầy ai. Thế không ai phở chớn tê. Ở tầng thái còn thật không ai phở xong chớn tê thì ngờ kì. Ngờ kì mà chú cũng phê thắng kì nó của bạn chất. Supervisor nó tha ôi kì nó kì khóa kì nó. Kì trong chỗ vẫn không phố á. Với tam phất cứ supervisor còn là phép thật không ai phở thông chớn tê. Không có khác cái chú cũng phê. Vừa nó cứ chỗ nó vẫn không phố tiền. Nâng không phong xe chấn được chứ nên nó chúc mà ngay ngay. Của bạn chất đi xa là supervisor nó thao. Bạn chúc nè. Hai chúng ta miền là khắc. Miền là khắc tiết. Còn là thang là bang hold up. Thả lấy cháu với chúng. Với ở thằng miền bạc bò phong. Giả bây kia nó thao kì bảo bạn chất nó. Kì định mà lúc ấy bọn mình là hao ấy nó. Mà chú cụ vết vâng công phô tiền. Vâng công phô những ca chúc. Tất bìa tất tới. Để chú psychology tới. Để chắc cứ dây cái đó ấy. Nó sống kia nó cứ. Để chắc nhưng mà đang thả ta rương. Nên năng giảng mạch ấy nè. Còn mà tha rương năng được không lại thưa cá. Cứ dưỡng ai chụp năng được không phổ bán. Ba sản là chia supervisor năng. Rất cô chị bỏ năng. Thư ẩm phương ả dụng thòm ở đó dưỡng. Dưỡng mình phải nơi sức yên. Bữa sản là chia dưỡng tháng chưa. Dưỡng thổ càng như thông ai tiếp có hay thế. Dưỡng trao lần thầy. Còn ta bữa ẩm phương năng ả dụng thòm. Để dưỡng tục bán. Dưỡng thầy tờ hồ tạm cho phạm. Đúng không? Đúng không? ហើយលោកចាស់តាខ្ញុំដឹងថាតើដៃគុណមានយូរដល់មកដែរបាទអានឹងវាមានស្ទេបអញ្ចឹងថាទី1បើវាមិនពាក់ព័ន្ធប៉ះពាល់អីទេក៏ហីទៅហ្នឹងហើយទី2បើសិនជាវាប៉ះពាល់ទៅដល់ការរស់នៅប៉ះពាល់ទៅដល់សុខភាព ប៉ះពាល់ទៅដល់ការបាត់បង់ផលប្រយោជន៍ការងារអានឹងក៏យើងធ្វើទៅតាមច្បាប់ទៅប៉ុន្តែមួយទៀតដោះមួយណាក៏នៅតែមិនរួចអាចិតយើងនឹងវានៅតែវាមិនសុខចិត្តទេណាអញ្ចឹងត្រូវដោះចិត្តយើងម្ដងយើងរឿងខាងអាមិញនឹងរឿងខាងក្រៅហ្នឹងហើយប៉ុន្តែរឿងទាំងឡាយមិនប្រកាសថា សំបីតដោះតាមច្បាប់រួចហើយយើងបានស្ងប់ចិត្តហើយមានពេលខ្លះសំបីតច្បាប់ហើយនោះក៏វានៅតែអត់ស្ងប់ចិត្តដែរជាងកាលវាមិនបានទទួលអ្វីដែលយើងចង់ទៅទៀតក៏មានដែរច្បាប់ហ្នឹងណាព្រោះច្បាប់វាត្រូវការផុសតាងវាត្រូវឆ្កាអីយូយូជាងកាលដើមចោតខ្លះជាចង់ចោតក៏មានដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយដែលយើងឈឺចិត្តគឺមកពីចិត្តហ្នឹងវាឈឺ ហ្នឹងហើយទៅចិត្តមកពីចិត្តហ្នឹងវាទៅហ្នឹងក្នុងខ្លួនយើងដូចអីចាក់មកពីមានខ្លួនអញ្ចឹងហើយនិយាយនេះមិនមែននិយាយទៅបញ្ជាថាយើងអត់ខ្វល់អីទេប៉ុន្តែជាការពិតថារាល់សេចក្តីឈឺចាប់ទាំងឡាយខាងក្រៅវាជាបច្ច័យម្យ៉ាងប៉ុន្តែបច្ច័យធំបំផុតគឺការចាប់ទុកនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងដូច បងលើកឡើងមិញថាបើយើងធ្វើខុសមែនមិនអីទេហើយដល់យើងអត់បានធ្វើផងមកថាអញ្ចឹងនោះដូចជាទទួលមិនបានហ្នឹងហើយមិនបានត្រូវអានឹងក៏បច្ច័យខាងក្នុងដ៏ធំដែរគឺត្រង់ដែលយើងមិនព្រមខ្លាចបាត់បង់អាឌីកនីធីរបស់យើងខ្លាចត្រូវបានអ្នកដទៃនឹងគេចោទថាយើងមនុស្សមិនល្អអីអីចេះចោះអញ្ចឹងណាអានឹងមកពីការជាប់ជាពាក់នឹងឈ្មោះរបស់យើងថាមនុស្សត្រឹមត្រូវ ពពុតបង្រៀនឲ្យយើងធ្វើតែត្រឹមត្រូវឯងតែមិនឲ្យជាពាក់នឹងឈ្មោះថាត្រឹមត្រូវនឹងទៀតឈ្មោះល្អនឹងក៏ដោយក៏ពពុតអត់ឲ្យជាពាក់ដែរតែព្រះអង្គឲ្យធ្វើត្រឹមត្រូវឲ្យធ្វើត្រូវតែឈ្មោះជាមនុស្សត្រឹមត្រូវនឹងទទួលស្គាល់បានតែមនុស្សល្អទេមនុស្សអាក្រក់មិនអាចទទួលឲ្យឈ្មោះត្រឹមត្រូវនឹងបានទេអញ្ចឹង បើយើងនៅជាប់ជាពាក់ជាមួយឈ្មោះជាមនុស្សត្រឹមត្រូវនឹងយើងនឹងឈឺចាប់ព្រោះវាហ្នឹងឯងអញ្ចឹងបើយើងនៅជាប់ជាពាក់ជាមួយឈ្មោះជាមនុស្សត្រឹមត្រូវនឹងយើងនឹងឈឺចាប់ព្រោះវាហ្នឹងឯងអញ្ចឹងអានឹងមានតែឈ្មោះល្អនឹងជាបច្ច័យមួយដែរអញ្ចឹងណាអានឹងជាកលឹះដែលពុទ្ធបរិញ្ញាណនឹងគឺថាចិត្តនឹងឯងប៉ុន្តែត្រូវសិក្សាពីវា
No. Đôi chưa prime toán. Nâng à, hay mà lai tục nâng à, chầm hơi chầm bọ ấy còn sạp chứ. Nâng à, mà anh dây xuôi xuôi ta. Nâng à. Nâng à, rương rau khẳng krau tầng ó, bộ bột bệnh đô chìa à ca sử thê, bệnh đô chìa phliêng, bệnh đô chìa cầm đào. Đài là không biết là ná tụt tục về bà nè. Vẫn tài. Cầm đào rưu cầm phliêng rưu cầm ấy nó về ai lịch chô, tụi mọc nông tèm bò dưỡng á. Cứ mọc bị bánh hà tầm bồ lọt lọ. ตะโบลปัญหาตะโบลบ่องตราทาบ่าการณ์ផ្ទះប្រក់ตะโบลអត់ចិត្តហើយតែភ្លៀងមកលិចហូកន្លែងដេកមិនបានទេអត់សុខទេតែភ្លៀងលិចភ្លៀងលិចគ្រប់កន្លែងដេកស្រួលហ៎អត់ទេហ្នឹងហើយហើយបើពេលភ្លៀងលិចអញ្ចឹងយើងនាំបន្ទោសតែភ្លៀងយើងនៅឆ្លាតទេអត់ឆ្លាតទេមនុស្សឆ្លាតគេអត់បន្ទោសភ្លៀងទេតែគេរត់ទៅនុកថាហេតុអីបានភ្លៀងលិច ຈັ່ງត្រូវទៅធ្វើអីទៅទុកមេឃឬក៏ប្រក់តបូលដំបូលផ្ទះវានៅក្នុងវិស័យរបស់យើងមេឃអត់នៅក្នុងវិស័យរបស់យើងឯងមែនទេហ្នឹងហើយគ្មានពីណាទៅទុកមេឃបានទេក៏គ្មានណាទៅទុកភ្លៀងបានដែរតែមនុស្សមានបញ្ញាអាចធ្វើមិនឲ្យភ្លៀងទៅទឹកបានដល់ពេលតបូលប្រក់ចិត្តល្អហើយ miễn phí khác đây ở từng đằng phiêng lẽ phong chăng mũi tia đầm bồ đạch đá hay mũi tia đầm bồ chết mà cha tia mũi đây giang sóc mà cha tia mũi tia đây ọt cà tê phiêng về lịch su thật ta mau bị phiêng rồi còn mau bị cà bọ đầm bồ tia nè ngay chăng ban bảo ông pri mò chặt bảo dương pri mò chặt bảo dương nữa giang nà mình bọn chân là phương sự đây bình thiếp ở dân nghề dồn chẳng giang nà mình nhé chất đai bộ cô lọc rung là ổ hỏi phiếp chư chăm vi ọt mút đi vi ọt mút chất năng nghề vì bố ấy ban ọc rung đòi sẽ tệ xăm và chênh nhạc hỏi cực cường tam nà cực cường tam phânê tự chí chấm mốc đát cái chất cái lấy nâng bà hông à bà mũi nâng bà hông à อัดเปราะเวียเลยใหญ่แต่อัดเปราะเวียเลยอ่ะโดยเรื่องเดินเลิกล้างนั่นมันอาจโจลตามประหองนะคาราวีประหองประมวยนั่นไงอาจหนึ่งโจลตามประหองตะจีโดยกินใหญ่หรอหรือก็โจลตามพเนจแต่ยังเคยโดยฉะนั้นโจลตามนั่งชนอ่ะปีนั่นพเนจยังตะจีนั่นไงนั่นไงวันแต่สิ่งใดชื่อจับนู้นไปโจมาโดนดอกขังขนมนู้นมันเหม็น ដោយចំមិនព្រោះគេនោះឯងអញ្ចឹងជាបច្ច័យមួយយ៉ាងខាងក្រៅដូចភ្លៀងអញ្ចឹងវាជាបច្ច័យមួយយ៉ាងប៉ុន្តែបើចិត្តនឹងមិនបានអប់រំល្អទេប្រកបជាមុតដល់ចិត្តឯងឃើញទេគឺធ្វើតាំងពីថ្ងៃណានោះលិចមកដល់ឥឡូវនេះនឹងដល់ណានាំសុកចិត្តទៀតតាំងពិតរឿងគេនឹងថាតាំងពីយូររហូតដល់គេសឹងឲ្យភ្លេចបាត់អាអ្នកធ្វើបាបយើងនឹងតែអាយើងចងទុកក្តៅដល់ឥឡូវឃើញទេអញ្ចឹងមែនទេ น่ะគេថាឲ្យយើងហីជួនកាគេអត់គិតណាឯងនេះចាប់ពាក្យគេមកលឹងក្តៅងុំកំតែមកពីអារម្មណ៍មួយហ្នឹងមកពីយើងគិតយើងស្រឡាញ់គេយើងគិតគេដូចប្អូនអញ្ចឹងណាស្រឡាញ់គេដូចប្អូនតែដល់ពេលអ្វីដែលយើងមានល្អទៅលើគេវាជ្រុលពេកណាដល់ពេលអ្វីដែលវាកើតឡើងគឺធ្វើឲ្យយើងទុកចិត្តអត់បានហ្មងមានន័យថាហេតុអីបានជារឿងហ្នឹងត្រូវកើតមកសម្រាប់យើងដោយថាចំពោះយើងទៅវិញ มันដឹកស្មានថារឿងហ្នឹងវាកើតសម្រាប់យើងឯងវាព្រោះក្តីស្រឡាញ់ដែលយើងមានឲ្យគាត់ហើយយើងគិតថាគាត់នឹងដូចជាប្អូនស្រីមួយអញ្ចឹងតែដល់ពេលគាត់ចាត់ទុកថាយើងដែលថាល្អតាពីមកហើយក្រោយខ្នងនិយាយដើមគាត់តែឲ្យយើងអ្វីដែលគាត់និយាយយើងអាចដើរបានយាយសោះហើយដល់អត់ដឹងហើយដល់ពេលសួរនាំគាត់ថាអ្នកណានិយាយគាត់អត់មានឆ្លើយប្រាប់យើងទេគាត់ថាគាត់ដឹងលឺប៉ុណ្ណឹងបានហើយដល់អញ្ចឹងអារម្មណ៍មួយហ្នឹងគឺគិតរង
lâu cắt dương mình ai phơ phan đây từng mùa này ơi riệp bà nè tại dương ai phơ phâu đào bàn phơ phâu bạc bàn dương nam mình phô ôn bong phô ôn miết nà nà cả đói sát tử rương khăn cao từng ọ
hãy bong lực mau như chăng á, tham căn từ yul đầm lấy bờ thô đã bị sa ma sam put bờ riên á, thác cướp giang mình tiền, cướp giang chia anatta, biết thác anatta vì ở tam bong cọp bao giờ nghe, vì miền bờ trái cướp rồi cào về cào đây, khay khay nhà lớn đấy, cọt lực lang chăng á, đòi xịt đây sờ lánh, chọn cái cây lõ, khom chuối, đòi bồng non thao viên đang lo lo. Còn tại bọn ta, đôi bà sốt môi bọn ta thà, mà nên bị khó tiền lại, xong khá tiền lại, ta anh ổ tư, xôn tư, chìa thò mà đà. Ta nẹ tiền lại, ạch ba nộp hiệp tiên ổng bị xong khá nè mò bì nà. Vô mình bàn tê, cục giang để lư khơn, à lớn nâng à, riêng ca dương nâng, còn nông à nâng đài. Thà cục giang, đại dương bà căn nâng bếp ba nâng dương cu, cùng nô lệ ác cả, cù chua, bởi dân và bạn kịch bê mà đang kịch chui hoài ngày nữa, phốt xa đấy, tận tách bạn này, căn từ chua pan nhà hàng chẳng tham ác căn từ khơi lủng o nơi vật thô, đá chỉ thom mà đá, dân đá khơi lủng o vật thô tê nó bê để ở tam chua bờ đường, mày nè, vật thô ban bẩn vô dân thả vậy ở vậy chỉ ti sờ lạnh nhưng sẽ cái đấy tục nó tan tạ chuốc nó thay nà mùi ông bền dương hay tổng óc nếu sờ đập mơ tạ tham ari bảo bài sờ đập hay vô là ó bổng phớt nó pê để dương toàn miền rương đang hay sờ đập tục hơi thảo việc cung tạ đó lệ nè ngày còn tại chỉ ác của sáu nó không sùng cung dương dương ở châu chất sờ đập bị cà bật năng tới dương châu chất để sờ đập thua bị châu mê nè bà châu thơ bôn nấy cao để nê, thơ bôn nấy cao để nô, thơ bôn nấy cao để nê, miên sầm bắt anh chê, cao than su anh chê. Anh đang miên ban cao bà nhà ấy, cao tà lô phẹ bà thái mà. Mẹ nế, tay thô đại chui dưỡng mà khó phi nhôm đặc tớp xe bá lê. Khơi nẹ chả ngư máu cứ vắt hết phân này, cứ thấu tờ mua mua là hết thảm miên hướng ấy. Chữ ấy, cứ rõ chữ năng môn. Năng này. ត្រូវហើយត្រូវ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 
chạy thua hoa ngay nè, bây giờ mặt đằng này. Tuy mùi, ta cao mò hay vì bọt ta rồi chạy. À chạy nó sẽ chạy thua mùi. Đấy, sẽ chạy mùi đi thập bất cài ọt bàn. Đấy, ta sẽ chạy thua, chứ ở đây sẽ chạy. Hướng bất bao dương ta, có bất dây hướng bất bao dương nữa. Nên này. Ai bây giờ prom chạy tam tần áo miên trăm bạch từ cài cho cài là ngọt buồn ở dụ đôi. Sẽ kê nó của bạn sừng ngọt mê nế. Nâng ngày. Trâu à. Nâng. Trâu à. Trâu à. Nâng. Nâng à. Túc có chân đài. Túc đại bọn xâm đánh, túc ai cài bán, nâng túc cài mình bán. Nâng. À sẽ chạy thua nóng á. À sẽ chạy tùy mùi, à sẽ chạy tùy mùi hay là túc sẽ chạy. À túc sẽ chạy nâng miên à túc chế bẹp natural, túc thom mà chết á. À chá nâng túc bạc thom mà chết, đồ ọt cả đấy. Bọn phẹp. À túc bụi chư, à chư nâng có đồ ọt cả đấy. Cái nhé. Hà thầy chế rì ớp, à chế rì ớp. À, chia tệ nó dương của bạn cứ là nó viên nó không về để cào màu nè ngài trời nè ngài nè ngài ở mò rần nã chân này đồ bàn này anh nó chỉ bắp thòm mà chìa nè chia chỉ riêng chia thì mò rần nã nó chỉ bắp thòm mà chìa bỏ vui ở tạm đòn con tái nụa đó là chập pì năng tử miền bịa thá dám bạch chăng là lệ và tệ tam vệ tục hằng phật na rồi bỏ ná mình ban rồi bỏ nút à ca mình ban nút ai chỉ tục
miền đây ta bật thanh ở ban đôi chân nè đôi băng lơ lang mấy cho mà nắng ngày dương chui cái bật thanh cho ngoài ban lạt tập hoa lọ tái viêm ban đôi chân chỉ tục mùi à mấy ban dương bị cha na rương nắng hái viêm vì ai ở chân dương thu thoi bán thà rương ai cắt lang cục bể rương để cất thà lọ viêm mình bọc cọt thà lọ cái nhé nè nghe đại bảo ông bị vô bị tục nắng ấy ở dương triêm chẳng là bỏ để dân triếm việc khóc vì dân ở bàn triếm là bỏ để dân triếm nấu bê để việc cả lăng vì ở sọc kì nghĩa này thật triếm tục hơi bệnh đôi cho dân chi chi con bê dục mà ngực chẳng bởi dân bàn triếm đăng ta cả lãi nâng của lúc tôi mơ mình khơi nhá của dân thơm chương đài đo cả lãi nâng mẹ nế tại bởi dân chi đôi mình đăng xó thật lẽ khoảng mọc ờ to the end of desire to end of desire ណ៎ហើយដូចមកពីយើងអា desire ហ្នឹងហើយມັນជា suffer ត្រូវហើយយើងចង់បានលទ្ធផលផ្សេងត្រូវត្រូវហើយថាមកពីយើងនឹងចង់បានឲ្យតែនឹងល្អត្រូវហើយមកពីយើងត្រូវត្រូវហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយត្រូវត្រូវ That's human nature, we can't stop that. We all have to study. People have to learn more. Chẳng ai ta nấu bê na dương nấu miên suffering, nấu miên bà bạ chất, cứ trâu ta lớn. Hãy mà nó đã chụp lớn, cứ mà nó ở suffering. Nấu bê đã chụp miên bà nhà hát, tớp chụp lớn. Nâng à, trâu à, trâu à, trâu à. Nâng à, chẳng bàn bà ông trả bìa tục nâng sần, chả mớ hãy bàn rô mù là hãy tục vì khăn khỏi. Ở mùi tít, mình trong ban là bò ná, tay vì chuốc à là bò nặng. Sọp cho bốp lờ. Nâng à. Chỉ tục, anh đang hay sạch chạ thô để bò ông xâm đáy nó. Hay luôn xả manh bông phốt không chỉ vật dân nâng à. Đã dân chuốc hóa là ngay nâng, dân không chỉ sử khô đào rô sạch chạ thô đó. Anh đang bò ông thà, áp bởi dây hết vứt bởi vô cô tục khao bầm chưa thả nâng thuốc mà thả bởi lây bởi thay em đâu bởi lô chia sạch chạ thô hay nâng à chuốc là bó đại dương ọt chô chất á ọt bạc nà tê là bó nâng chuốc tiết cao tục tiết thấy nhé hay nâng à vô bà nâng dây bà nâng vô lấy thô nâng chia sạch chạ thô hay nâng cà bớt đấy nâng ờ mùi tiết trâu à mùi tiết prot pra cha robot chỉ tí sờ lành robot năng miên bình nhiên cả đói mình miên bình nhiên cả đói bật bòn bia cả tục hơi anh năng chia sẻ chạy thô mà bài tiệt đại cai prem bàn ôi ta sờ lành năng à năng trời à, vì chỉ cà bớt dân trong sờ lánh mình trong sờ lánh hưởng bao giờ nghe, tại vì chỉ sờ phê với bớt đại cai mình bàn, ôi ta sờ lánh kháng bật bóng tục là ngay, nâng à attachment nâng ai, à lúc dân mơ ta partner cho, đại cu chỉ vật chỉ đại bộ quân cho, bọn nó sờ lánh khnề kháng bật mở, slap mở tục là chỗ đó sọp lên trong chụp hay lên khả nghiệp bạch ấy còn sạp mà không tục ấy mê nọt mê nọt ưu tiên hôm mươi tiết cũng dễ hướng sạp khởi lô còn phầy ưu tiên hóa tha thlop chị đáy cư chỉ vứt á nè ngày cô bông ta sở lanh pinh sở lanh nhắn sạp ta niêng ná tiện vô còn tờ bạch ấy cá tục ấy cá tục nè ngày cá tục bọn ta có phong tỏa ổ chất bị tập bệnh nóng á, thơ mấy lên tập bệnh nóng ở bàn. Bọn là xếp là miền đang nên là mới tới vô bạch tử. Xà thụ bởi đó, bạch thôi cho bạp lên. Chẳng
ông bơ nấu tầm muối ấy muối kỳ tớ tăng để dương nấu sờ lành muối tiết kỳ vô tớ tăng là bỏ để dương bỏng bỏ chảo kỳ vô tớ đối tắc khnề chẳng bật cất pin bơ xem khnề đó kỳ vô tớ bài hát khnề đó bắn đấy chẳng bàn thoa chân này dây ta tao bộ phút này dây thốn này dây rương ấy thành dây rương dương nè ấp men dây rương tê và đam bia prum na này nhảy nhảy để dây rương dương nè anh mấy bạn chơi thành dây rương dương nó thả dương nó chỉ mình nước cá túc bởi dương đa cá túc bạch màu vô môi võ này còn võ bạch màu vô là môi dương nó thả dương cứ mình nước cá túc ban chỉ võ khom nè nè ngài lúc mà phải chọn tích sân á, nè, chọn mình tích sân, chăng sẽ chạ thô, phải thật thô, bật, hãy bật ọt mà rịp rộp mình nè, chạ bật ọt, chạ bật ọt, chư bật ọt, slap bật ọt, bắt bong là bỏ chi tí, sẽ lãnh cao tục bật ọt, nè, hạ chụp là bỏ sọp, hãy mình sẽ bái chất năng bật ọt. Nè, sẽ chạ thô, để bọn dây năng thạo với sầm manh, nông chư vật dương năng. Nó bắn mạnh bắn vào ông sầm đai chăng ảnh nó kỵ đăng hay ta thầy dương đăng mình mến đăng đôi phải nhà tê dương đăng đôi dịch đây bạc căn nhớ lấy đặt vào ông bằng hai đâm bấy bằng ri bằng nhà ôi be ready for everything vì khuôn group giang mình nơi tam bồng quạp bò dương tê bắn đây dương dương đăng đây vậy cha chưa sẵn nam đăng mến đấy cha chưa sẵn nam đăng bắn tái dương đăng đôi dịch đây bỏ căn mẹ đăng đôi dịch đây bậc căn hả đăng đôi dịch đây bậc căn đang ngay về cao túc anh ấy côn anh nhỉ anh nhiên anh đây mấy nhá công tập ôn flop sờ lái nhá còn mấy mình khăng chẳng ấy bà nẹt đầu tây mõ sao khăng ấy chẳng ấy anh đang ngay đôi dịch đây bậc căn thả đang ôn anh về xóm thành chế nằng ngày công tha lai dương bình đăng á prasama samput á miên nhiệt bao bọn khla có bọn chui mà anh đây tây và toàn nắng bong thay vào ông phong chỉ đồn môi vào ông tiệt để dừng xóa tê và tọt chặt cỏ nó hay tụi bua chưa lục xong nắng mình dây đường lục xong mình đang tê và tọt lục xong á nè nè à đây tham khẩn phép thà thọp lưới cái thà chặt chỉ tê và tọt ngọt chỉ tê và đái đái lưới đái lưới cha chan dây tê và tọt đây chỉ tu ông à cọ bầm phớt nơi không xa xa này cứ chia bị khọ mùi ỏng trên tụi bua mùi bèn non đài tại dương hà tê và tọt chẳng dương đã đăng thà chưa bị khọ chìm măng chìa lục xong này thiết bất tục bua trăm trâu cho môi à non á hay bật rất là o từ bốn láo nhở bật rất là o là hốt đo bị khọ xong chưa tăng tư chìa nẹt tư bờ riêng bị khọ này thiết chẳng bao mình phơ là o pi từ bốn mình men cái chưa oi từ oi ở bát bị khọ này ấy vấn đề đó là pe khai chưa kêu thôm á chẳng bao thà men oi từ phơ kêu thôm nó chưa ta là o đấy nè em toàn thuê khai chữ kêu em toàn miền mộc mót với em toàn cả bà về đọc về khai chữ kêu tesna tàu bồ yol kê tàu kê bồ chi tàu kê rob an tàu anh thông tàu thông tàu thông tới tăng à nè chê phong ấy phong chân nhở cái lại đang về làng chàm trường sờ bóng chân á nhớ lấy nè ngày tê bồ tát chân đọc về cái bồ chi yu mơ tức đức mẹ nà đọc anh tiếc đấy nó tư tập một mũi kéo vì nâng ăn miên nát đòn anh phải riêng bị khọ phong phải riêng bị khọ này phong vấn đề đầu tư của ông mùi của ông nó thùng chiêng anh chân cất presama samput nó cất thạc luôn anh vì ở toàn của pool kề nông miên của pool thùng chiêng luôn anh tiệt chân hết bàn trong cầm chặt của pool chính thôi của pool luôn anh nhở bàn tay của miêu thmo ấy trong sạp của pool ngoài thấy nhé chứ mà nô ta chứ mua hả nâng à chứ mua bao mà nô ta
nâng à đôi à non chăng chmu à non chmu sở đây bọt chmu ấy ấy chăng ta phân đọc bê dương nâng à chmu bố bó sạch mà ông để chinh tục bù chết sạch đầy nâng à dương lưu thành chăng tay dương ọt đang gọt tê và tọt đi nâng à tam bất tê và tọt nâng cứ bong bà niêng bâm bia bà cả nâng à côn bà bát sốc bà phút hãy bong bình niên bơm pia và cả bơm pia nó mà hay say bọn cam môn bọn chỉnh bùa chẳng á hãy tê và toán nó bong và cá bọ niên bơm pia nó hay mình thấu bong thay bọn này ngay chỉ đôn muối hay nâng chỉ bong thay tiệt bắn ti bom phớt tơ bọn cũng bùa đợi to đáy bọn bỏ riêng đợi to đáy tim phớt chăng sẽ lập bọn dân thầm dây đa âm tê và toán nó chia dâm sẽ lập bọn tích mùi nữa nghe tích mùi tê và tốt chia diêm sầm lấp và ông bay đòn mình mà đón ấy đấy tại dân đăng tài rừng của miếu thăm mối mình đấy tam bứt chia diêm sầm lấp và ông bay đòn lược mùi nút ban prap và ba đã chia sợ tốt ôi bằng ọ sra đầm rây na la kỳ rì học sập ở tình ôi đầm rây nâng sờ vâng ấy bật lên ôi một tròn bọn này ngay bàn tay tầm đấy nó ăn hiên tròn bọn thì lực mũi tiệt nút từ chay con top bò bìa chia nắng ôi tôi sầm lấp bọn đài đói bình chún thì hiên bánh prui mà nẹt nắng tôi sầm lấp bọn nó không bì hay là biết sầm lấp nắng cứ sầm lấp to nên đầm bay bầm bật đá nữa bình chia nẹt tôi sầm lấp bọn nắng tha sầm lấp hai nãy tao đau tao lọt một mấy mươi rồng vòn hay bị chia ở pin nhé, ở đâu tôi tam phần nó ở tôi sầm lấp mà nè, nè ngay, làm bay bồng bát đàn, hay bị chia ở buôn nhé, ở tôi sầm lấp pin nhé, bị chia bồng bay nhé, tôi sầm lấp buôn nhé, bị chia đọc bồng mùi nhé, tôi sầm lấp bồng bay nhé, bị chia sam sầm pin nhé, tôi sầm lấp đọc bồng mùi nhé, làm bay bồng bát đàn, sao hao ấy, nè ngay, vấn tay prasama samput bỏ ông đăng môn, đăng tha tê và toát chặt cây mò sầm lấp bỏ ông thì đây, chân tức bỏ ông có bảo nè tư tìm mùi nóng vậy cho cha khá nè tư tư và dô thua tư ai bảo nâng tư phâu xinh cùng tư phâu nâng ai tư nông một bụng đáy chinh bị cọng nâng tư nè anh nơ không cọng nâng ngọt bà nè cổ thân nè đọt bì nè tư nè mến mến tu nè tí tư xa lạp bảo ông nè tư xa lạp ở mà nè nóng chẳng đào đá tư khơi bảo ông tư coi coi xa lạp thua tư chả ra đi tư hãy bảo ông ai tư tư phâu xinh thì tư buôn nè tư tư ớt khơi nè ná khơi bọn ông sẽ đáp thua tiết tớ bọn ông bắt đúng không ngày đó lập sẽ lập đi đoan nâng hai viên mình ban sẽ mạch khăn chất luôn anh có lăng từ lửa nông kia chỉ cốt bộ miêu thơ mọc luôn này đúng không bộ miêu đạo bọn ông đúng không nâng hai dân tích tụi nà tích mũi hay hay tê và toát chỉ sắc toàn đạo bọn ông bộ mua toàn nâng ngày bà riêng toàn hay bọn ông thắp lược tầm cao toàn bọn ông mình lược tầm cao đấy mình ban tự thôi kêu bị khọt này vậy bọn ông bậc ca thà bị khọt nâng chia dìa mà riêng sâu lọ này nà này bọn ông lược tầm cao đấy tầm bốn á nâng lọ bọn ông lược này bên trong khói có lẽ khẽ chăng ạ nâng này bọn ông bài trường đi rồi à thơ mò mà đông nắng việc tiết tới trâu à thơ mò sẽ bị bài khi bọn này tập thử bà bạc bọn ông là toàn chiếm đi rồi chẳng ấy tích mùi nâng trà anh chàng ban miền pê khla chỉ nẹ chui kê mà tay đập rạp thà chỉ nẹ chui kê trâu khai rành tích ớt miền chư chắp rùa nẹ đầy dân chui tê mà nô chui cô miền khu này chỉ tì bằng triêm khuôn ai nhà hai nhóm mình men chư chấp luôn này ở đăng côn nè dương chui kê trâu khai lại tịch triêm cái lại nằng hiểu lẽ nằng hay à ôi lôi kê cháy nó có bị giạt đài trâu triêm rương kê ọt song cùng chư pru lôi thôi chỉ nẹp miên lôi hay cùng chư pru lôi hiểu lẽ nằng ai nè
nẹ chư chắp đò chân bê chay bê class tester mình chăng oi tích chăng oi tích tại bờ anh oi tích khai cái anh chật ban anh kêu thân ạ kêu thân ạ mau bị dân chọp nâng mục oi khai cái thai anh chật ban chọp mục à tân năng ạ hay đã oi mình oi tích anh đang oi chờn tại bờ mình nuôi hiên phết cho ba lo tăng chất thà oi nè này anh song của ban mình song của ban mình oi chờn mà này oi là muốn ta chất năng tự tua tha bờ kia song còn là bờ mình song còn là chấn dân bên chìm rơ tha bờ kia xây mà mơn xem oi thầm bay quán cuộc xem là vô đại rồi dùng tăng chất hay tha tua mình song còn đây đây tại bờ à sừng không tha kia song á và hai giờ oi từng mà mơn nó này ai tester bờ ai mà oi tha ai chặt bàn chọp chụp về à chứ muốn không đó tì bấm phốt bắt tiền lối bắt tiền mà được mẹ nè rùa té chặt tuôn bỏ dương nè chẳng bàn bàn bịa môi kênh giấy tha chặt là ó ở đây chụp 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 chặt là ó chỉ bẩn tai bà chặt tuôn cứ chỉ tổ phía trán rôm rùa rùa chặt tuôn mẹ chặt là ó mẹ nè chặt tuôn ta kinh vong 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 ư ta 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 nàng à ta chia sáo ê ta chia sáo can be good or bad nàng à ta chia thằng ngôn ta chia thằng ngôn miền tây pi đà mối thòng ai mối tiết sau lâu tam cái chặt nàng à thì chị sáu có miền này là ó nâng mình là ó thì chị sáu miền này chập lứ hay mùi tiết chập chừa à chập chừa nó ọt lòi tập tập nâng cái na ọt miền sầm nô tề bàn tay miền xua chớn bàn ọt ọt hiền xua ấy con là tha cái ná chẳng phù miên phụ mạ mà nè loạp miên tục tràn cái ná tại bàn sạp lục kê sạ bài chật hai kê bà đàm bài khí nhâm thà cái ná phép lục phòng thà kê ạc miên bòn ạc miên nịt sai mà chụp tại con nơi ngày hay tỏ chân tới cái thà xong nhà ở con chia này đập lục tràn cài tràn miền sọc tràn chiêng muốn hay cái thà đập lục chú chú tới trong sảnh lục sầm nua mới nay bãi chả ai giờ lốp sừng cua chả ăn đắng bà hai chị về miền hai phòng xì nhé để mà đằng khạc làm máu trên ca lốp máu của bà rừng sịt nở đó khóa sức tớ vì mình ta rô có lại anh chọc chọt nâng à ai đó có lại anh chọc chọt nhưng ta rô single đi ná ta biết single mùi
ព្រោះវាជាការហ្នឹងហើយ đời chân tới bia no choice miễn phải là no choice phần tham san này già năng à, tham sân này già thả, chỉ vật đi dạng nã coi dạng năng từ. Tâm bất nam môi nâng cứ nâu tại xã sức tại đời xa về cọp chứ đâu bệ nâng ai hai bờ mên tên tứ vì chi ổ sốt mày dáng đại dân ấp sơ bàn lụa tè nâng hai đời xa tại xã cùng dân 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 vô xa xa nâng mô chỉ cường bòn sơn tứ xong tới việc bật áp hiệp đạo hay bà put men tên tới chỉ teacher chỉ instructor not god or anything phỏng chỉ kru chỉ nẹp bà hai phơi tê tại đầu bò sạch dân họ ngay tục phỏng đôi nẹp ta chẳng à bà đây tôi nào phỏng ơi đăng vào ông nâng trăng tâm bất vào ông hai cô vợ đã lẹ đấy nè ông đã lẹ tể ông đã bị chao tể còn na thì dưng bị chao khnề dưng dưng bị chao khnề dưng bất chấp này dân chương cá đòi ca mình chơi mình đắng chương cá đòi vô sasana chỉ business nè vô tự thưa bị thi nu chân tư thưa mình chơi ban sóc thưa mình chơi ban sóc sấy mơ tôi cao tôi của bậc khen yên đại quân cân nhắc ông su mà sủng nu đẹp đại bậc quân như vậy thà bậc sáng mình ai tự tu lôi đề mình ai tự tu lôi đề vừa lôi nắng cứ miên bị bạt cứ cân nhắc sắp nữ vật chủ sang sự vật bị phớt lô cà phê mong pi rồi xí tha bà sân chỉ bà ăn quên bà ăn mình giò tê lôi nữa bà cháy à nó cứ mình chỉ lôi đê bà cháy chỉ là bò đây bà kia nói bà sống à nó hạ tập cháy à ní mình mạnh lôi đê trái cho con lôi quên à thà giò tê ta kiếm cho xua sùng nua ta rừng nắng ta tự tua lôi nắng miền bắc bon rừng mít ban chứa bằng miền bắc thái dương
xa thử. À đây đà bàn đà bàn. À bông. À xong đi ca. Nên về mình men tham gia khuôn anh tế chi vị này chẳng á chi vị này bỏ xong. Đại sầm đại lang đại bệ sa ma sam put sầm nạp sa vẹ bỏ phò ông. Giờ rôm tứ phết mùi nít cứ chỉ phết lẹ bằng chỉ phết đây mình cho chấm bẹ để chỉ phết đây mình hư ha chỉ phết mình một vài rô xích đây sọc sưu lâu cài tê hồi nè dây bì à bạch nâng bờ cành lôi cạ nâng trừ à bạch hà thần nê sư kì dạ cứ về vì mình bị bạch đọc lâu chặt bỏ lộ bố cà nà lộp máu canh là bỏ tiếng ổn nóng vì ạch sẵn lá ai ta miền lôi canh nóng đáy chìa rộp à miền ây miền man ây man thầm á bố tử bóng là thầm á canh được thế nè canh thầm á mình bạc để xài tê thà dừng công việc của bà chẳng á bần đây thầm á chong bị sao thà dưỡng chết thà cực thà sầm máy này hãy bỏ một canh lối thơ mấy cả nâng này nâng này, tham ác còn là trong vì sao, mà vì sao thà, ta thôi đôi bỏ ông viện đại phù làm mền, hãy dương còn đăng đấy tha bỏ ông bảnh nhát vì đây mũi mũi mền áo xào vẽ sạp ấy, ta bỏ ông nên cẩn lư ấy ở dương ruo đòi mình chạm bạch can về on, mu là hết đây bỏ ông mình áo bị khọ xong miên lôi cạn nục nông thòng dìa mà nói can nâng á, tim mũi ham a sợ vạ. Cứ ca chọp chùm bẹt nâng là bọt tầng ọt nâng tí bí đâm bây sở vật ở phía bọt lộ bố lộ ăn miên ọng gà rẻ tề hãy phê chán tư tại anh tam bây tam sai dẫn nó bụ chào bụ ấy bia lòn bì vầy thơ bạp chẳng á khi nó sọc mai dẫn khinh a co chào thì ca ấy ta nhôi ôi ta cả thân hãy nâng prong khá luôn à ôi ta đăng tần đăng tha lôi nâu lộ chẳng đáp bọt ọng mình nói can nâng cứ đâm bây sở vật ở phía bọt mỏ tí bấy có đầm bấy dịch đây chỉ đẹp lá nơi bút bò rửa sát chè kết sọc tục lộ tù bình tù màu nè ngài thamá ca đề can khu náy bạ can khu náy bạ chư ấy hóa tù bê thọp lôi ố ọt khổ bê bạ chết á hay đập bê nhiệt nhôm đăng thần lộ miên lôi khu náy đá chứ có cầm sâu khó lẻ ọt sâu khó lẻ đập bê thamá tư bà riêng bố sát tập bốn mà chân nam tập bốn thamá nâu can này tại bạn tan tăng chớn cất chớn rồi dương can lôi đáy lên từ sông cái ấy tiết dương can đáy đó nó về tham gia mà chất thà chốc cắn chất clear mòn đồ clear tới chứ tăng chất thà bá kỳ yul thà tham gia chỉ mình được miền phải giáo tham gia chứ kỳ yul tầm mơ ai tăng chất tiết thà bá kỳ mình mơ ngọc soi có cái ô cháo này vẫn tăng vì nâng máu đã chụp can tới nhận nhóm còn nhẹ chặt chài nhỏi về chư cắt ấy còn khẩn là phép tăng nếu lục chưa thử vô lục tập bệt tới ấy ô mán mà lên đằng mỏ còn nhẹ chui bởi đời bạn mà thảo ô để bây giờ mà xăm phút bóng cực nên mến xâm lạp ấy cực đâm bay ôi có ho hay nâng lộn cực cu nên tự quên tự máu khởi nhé sưu ta à, tăng vì nâng máu thma tâu nam môn á thma đăng sổ hồi dân hoa miền mán thế đó cái môn tấu cái xưa tấu ớt nó thật tấu tấu cái nhà tao sẽ bọt cho nó ấy xưa lẽ dạ xưa lẽ bố cái đăng dân ớt can này nó chân cái một cất ỏi xưa chiên là tao cất luôn anh mà nế cho chồng bố lục sống đỏ tây nó đẻ à giờ lùi nó miền bản thật mạch à lâu dân công cất dây lột nà dây tha vì nay bọn sầm đánh thả mạch chẳng á bơ này dây bị ca can lôi á tìm mỗi việc trời ở bát ruột căn hào thả à nà má sà vật thọ lôi cả mê bạ nâng á hào thả à nà má sà vật thọ chứ là bó đáy bạp bạch chất mình cua bạ à nà má sà vật thọ mê nê thả vật thọ đáy phí khọ xong mình cua bạ chẳng á nâng này hai bà sân chìa cắn nếu thầm mà tôi bị khó xong cổ bóng cả này cổ bóng là nên dễ tham bình này đấy thơ bán thơm bán đăng này
anh đang bị nầy bỏ ngay tại tam ca chạy sẽ cho bà căn ưu tiên hoa thà vô lôi nắng vô tự tinh chẳng hạn chẳng chăn mà mắt à bạt mùi chăn mà mắt à bạt mùi chăn mà mắt à bạt mùi ấy luôn dây đo bẩn này bà sân chịu tiêu chăn ở lặng ấy đòi cọp ấy lúc tôi chung nó có đào viên ấy biết đọc mò chinh play lúc nam mò bị cọp bài play lặng đang chăn thấu tổ tiết bà lúc vô lôi khu lưu này tôi co sang cốt co sang xả lá co sang bởi hìa xả lá bởi hìa nâng chuyện đi sự kỳ và thọ xông bay lúc nam bò đi xót chô tôi cung không nâng có trò bạc đẻ thông ngôn vần nâng á nâng này nâng vừa trong giấy tàm bên đây tại bởi cái thứ ban mà anh đăng này chẳng á cái nà lư bà con lư thông ngôn thông ngôn lương nâng thông ngôn rồi vây ní chiều vây kê chỉnh chậm chiều vây kê oi bài bởi vây căn lôi luôn anh bạch màu thơ vây nắng này bọn chồng vậy chẳng á chiều vây kê oi bài thơ mách đâm bay ở kê oi bái tôi tập bật lo tôi tập miên cai vi cha chất lo rồi hốt kê rồng phơm chất kê oi chăn free hiểu lẽ phù vây ở thơ ca vây ở thơ xe xong bây ta gì chí căn sân đắp nâng à căn sân đắp có ăn căn này nâng à bố sạc khá bát tí đắp mình biết là chia tử rụp và đã chạy tập và đặc kệ hạ ná về đạm mà nì kể để giá vi chạy căn mê nâng prạng lôi cãi nâng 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 à chẳng bờ tha vi à nâng bán tế căn thơm sân bày tao cũng tha sân đắp ấy à nâng sân của họ ấy นึกจ๊ะจังตะมองคณะมาสดับคณะจองสู้มาปีคณะอดยลให้ตําโยลแม่งจังบ่ยิงเนี่ยจบบอลให้ดักลุยเอนเวลอปหอยเตลอยิงบาบได้ dương anh miền bắc ấy thế, pru che tận là lo, tốt trừ tệ lộ tệ, nè nghe, dương che tận là chưa có sao, lâu tới chưa có sao, dương anh miền bắc ấy thế, à, không thật lộ tệ, nè nghe, à, quân tài, cả ham dương ní có bỏ ông miền cả lạnh ăn ở nhà đài. Chẳng á, dân sạc hạ bót, dân riêng tên phần nhát, dân riêng tên ạ nội nhạt. Nâng bàn về, về đăng thả ta dân tâu phâu nà. Dân thả cho mọi lô cánh cho lục chư dân hò, lục chư lan, lục tên này, tên nó. Thả bọn ạ nội nhát, ở miên nẹ chui chặt chảy. Cứ đạch khát ọt ở lô qua là nâng bà đòi. Bố ấy, cả na miền nẹt chui chặt cháy lốp mình anh xong lôi tục chờ mà này đủ lối nó lơ kề cái đằng lốp miền man cái đằng chẳng á vì nay nước không đây nằng à bộ bẹp con là nó mang về làm ạt tịch ưu tiên thả lỡ mà ạt can này anh nhận nhóm ạt miền bài miền tật cái tên miền ta lôi chẳng tới tụi bay miền này đa tam tham cả đói mình đa tam tham cả đói ai xua từ từ quạt đó từ quạt tham nó quạt nó miền là ná chui chặt chay như chỉ bây giờ bị chặt rưỡi con là ná để tài từ quạt quạt nhặt nhòm ọt dân ai nhà lối tụi đạn nâng nâng oi nâng chui chặt cà oi nó về lục từ cà đòi bị chay nà mui chẳng hạn bận ba tập hơi riêng rưỡi cổ ấy chân tức gặp oi nâng thì nè chui chặt chay phụ ấy việc của ruồi bị khoa đài tại lô cổng mến tôi tụi tê à rừng lôi nóng đài cái chặt chanh ấy cái chặt chanh tàu vấn đề lúc miên sân chạy đài vì nấy là ổn á bởi dương riêng tớ ổn là ổn thà để chống bộ phía nhà tàu còn nóng ọt chạy chặt chanh ở lô ông prap vì thị thiệt ưu tì hoa thà à lâu nhôm được tớ nếp nhà ớ mà rồi đợt lá đã nấu nhôm khả nét đài nẹ thơ ca ôi thơ mà hãy prap mò thơ ma thang lùm chá
cái này ban đặt lối mà rồi từ lá nấu ba sợi cà này và lùm chặt tre cà và chai nà muối phép quạt cho chẳng mặt hà miên sứt bạp quạt bao kia ọt phơi chẳng tới ọt miên sứt xong ấy thằng ọt luôn miên tơ tê mau xong nó nhiều mối khoác hạt đi ọt này ọt miên sứt xong ấy tại bao kia bảo vệ nà chẳng u tê họ đã lục mau chẳng dân bạp lục tham bảo phân lùm chặt bảo lùm chặt thở cà ấy bạp chồng cái này trước nhung nã được chặt chay bảo kê tam sứt thiê tam lạt tập hiệp anh đang bàn bạp bàn sòng bàn tái bật tờ tê một đó nhiều mà tham ác khoan hết khoan nó ăn bàn này anh đang trò bạt mùi tiệt bận nhận nhớ mới chờ chờ lom khơi lộ nào cái sống mình đang lọ mày nè nè ngay anh lộ nào xem kia mổ luôn xem mà nè ngay hai cái nà chúng tôi ôm mà nè nó từ tao thấy còn tới chuột nhôm nhôm sậy thắng cái nà màu bị ô sơn ly màu vô bị chạy buồn màu tiền để côn thấy nhôm sậy tao cốt vì muốn để côn chạy màu chạy máu cái nà thoa anh côn để côn thấy co bắp kén lôi để côn hàng nhôm phà la nhà màu bị ô sơn ly kén để côn đại con ăn món ăn coi ấy là tua hay cái nà còn này thấy đào chân cái nà đang dễ ấy mà đại con có ăn su ấy mà túc đầu tư đại con muốn cho tao hay đã đã hay tới cái nà cái ta luôn đấy mày thế ôi chút nữa nè lúc lúc chút nữa nè con muốn chật muốn cho con bắt tay thầy cái lá cái chạy mau chạy mau ai là thốt tôi nâng này tôi rọt cái lá thật trong chút lộn nâng tay lộn nâng chút mau mẹ tên nàng ai là o con ra là bạn đạp thò để con dư dư tới bạn đăng thà o nâng cư chìa được thật đi cầm nà ớt tặng trở lật nâng ai nâng ai đây là nâng ai hay bạn chẳng bằng nà dư tới bạn đọ chật cực thà để con mang chè nhà là đọ bạn đó đó ai đó lấy nó cô định sánh để côn rồi côn nó đây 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 chấm tia nó mà con nhát sáng mà chuột chàng là nhảy nhé nè tham ăn bị chọc tích thà cái nào bọn bệnh nhạt ấy chẳng ưu để nhôm được tớp nhà nâng nhôm để bẩm ra cano vọt nâng mà rồi để là hãy prap thma prap thma oi từ prap nhôm chẳng tớp bàn thma prap bàn mà xong bàn phân phong oi prap tạ bay đó ngay u tia tụ prap lực tì muối ọt bàn tụ prap lực tì pí ọt bàn prap lực tì bay ọt bàn chẳng sụp hẹp tại anh nhát oi tụ chô mục tia bay đong thiệt bay đong hái nâu tụ ọt bàn cùng tâu lực tì buồn hè xong cùng xong lớp tí buồn ta xong lớp tí buồn bàn ban còn đâu ta thấu tâu đà chẳng bờ xong bay đón chô mục tẹp bay đón hay đâu ta ọt bán bởi dân ọt khoáng có chụp lụ vô tờ tế miên sức bọn thạc miên sức tha bởi dân cùng chọn oi nà nạp nhà mò tiết hùa là bọn nâng dân ọt bàn prá ớt á có ai prá mô mà chạc tiền vinh đai tháng nhóm prá ai ná để nhóm đặt nó lơ nhóm khẳng nâng hay oi thma prá phải chạy buồn úc mà mình bán prà tê xong nhôm chưa đẹp chưa tận nặng phần nặng này chặt tiền trong tia vinh của tia mình tia của hay chẳng thành thèm chẳng năng được biết vì nấy vì miền cực trọ chẳng á
chui sầm rúa là bọn chui sầm rúa riêng tầm bay cầm oi à a sờ vạn năng việt cao hay năng kêu thân nặng sờ vạn tập hiệp xây tiệt năng ngày năng chẳng hay cầm à tô kêu thay ra nội thay ra kêu bọn đã thả hạ đôi chỉ hai riêng trắng vận tài ta mà chia sẻ phở ban phần á phần năng kêu bọn sầm đại mà hai dân đập lư tấu khởi lôi dân xạ là bọn và bật mơ tới vi trần anh này bố tham á môn đằng ban màu bật chẳng nó có ban lư nẹn dây đài bọn miên nẹn dây môn tới tham á ọt ban màu bật chẳng này nàng này bố việc cọp nơi ta không dập hơ có ọt ban tăng chân mà thôi chẳng này nàng chẳng chẳng dân kịch bằng nắng á miên sầm đua miên kết tâm ơi xua tha kết lọp chui kê chết tật lọ chui kê du hài hay sam sập nam hài chui đó học sập percent này nợ tài và hai sai sập percent tiền tệ ai địch tha kê ắt địch tha bà kê chụp chui tiết kê ắt miên ba อันนั้นสํานวนเกซวนจังยลยลยลมายลยังจะเนี่ยช่วยยังอาจมีลิมิตครับหายក្នុងการช่วยนานามะเนี่ยกุมช่วยรหูดដល់គេប្រអែកក្នុងដាក់លើយើងគឺជួយត្រូវមានកម្រិតទុកឱកាសឲ្យគេប្រឹងផងព្រោះយើងមិនអាចនៅតែជា tí bằng bẹ bọc cái lỗ hô nó tệ mẹ nế nàng ngày chẳng cua ta mình bê về lia cầm nọt ưu tế hoa thả chui này sật mà nè ở riêng chắc dân ách hẹp quạt môn thả dân chui bị nát đo nà chọp thầm phần nắng dân chọp bò dân mà nàng ngày ôi về chứ ba đích mấy mấy nó mà chui không mùi này nàng mà khơi thả mình đi xa riêng khang ấy mà chui thấy tinh ô bà co ôi hết cần hôi hết mà hẹp đó lom ọt phê được cái gì, bằng lô này, phép chăng mỏng, đâm bay cùng ói kia feel tha, tích xong lộng tiệt đấy, tích xong lộng à đấy, cứ trâu miên phép cho bà lo, chẳng ấy, nè ngay, cùng khai cả cây thang chặt bàn, cùng khai cả năng, trâu miên discipline, trâu miên phép mơ mặt, dương ọt miên trâu ca ói bị nám ói sờ lạnh dương ấy, dương chui trâm ta tham mơ tâm rút dương rút ở từ tự hái bị vô tiền hãy chọc thầm phần nấng nhưng chọc phần nấng bao giờ phần này tham khơi chở nè nè để đầu bò tới nó chui bong phổ nấy chè chui lộ dữ dữ chè tăng tư ấy chè thật cực thật luôn ấy thầu tầm miên phê đã chui cái lộ ở hiên chốc ấy à trong chốc còn hiên chốc ấy khai cái thai ấy chặt lấy bàn ta ca na chui lộ hốt bao tư chỉ nhiên á mình chung mua thả ca chui tê nhưng thôi kê tuân sau ấy. Chân chui trong miền tầm nạ cao ôi kì làng, ôi kì rừng, hai dân bình lên ôi kì prăng. Chân cùng chui là hốt đó kì thay ọt dân bàn. À chui là hốt đó kì ọt dân bàn nâng bà. Bạn ngó khá nè nè. Ê ngà nà mới khả nà chụp chui kì thay khó bà đòi. Nâng à, trong miền plan, dì đúng là trong miền plan. Xung bây tật dân đâm tầm nắm, có dân trong miền rồi dạ bê chụp đặc tức đài. Mình hết phở sở á. Nâng à mình chưa ta đã tức lộ đấy. Nâng à mình phê bị bình tức lộ hái. Cứ thổi chụp ai tức cứ chụp ai tức. Đã ai tức tiết ai khôi sở. Nâng à trâu mình phê về liền chẳng. Vâng, xa thức. Nâng à. Ồ, lưu tha miên nè chuông chuông nồi vọt phong. Đang à, prap kê tha phai mong bơ gà lạ. À lâu mong hoa đấy. Đang à. Đang à, chân dân bà chọc bà năng cho chân. Đang à, bà xa thương. Bà. Cha.